numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas na namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Huwebes, Nobyembre 16 taong 2023 at mga kabombo ka Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 39 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak sa mga US investors na handa na ang Pilipinas maging leading investment hub sa Asia. 5 kasunduan nilagdaan ng Pilipinas mula sa mga dayuhang mamumuhunan. Ito namang si dating Pangulong Duterte nirerespeto ang naging desisyon ng Korte ukol sa pagpapalaya kay dating Senator Leila de Lima. Sa ating lagay ng panahon, shear line at amihan, magdadala pa rin ho ng masungit na panahon sa ilang bahagi ng ating bansa. Samantala naman ang resulta ng 2023 bar examination ilalabas sa Disyembre 5 ayon huyan sa Supreme Court. Ito namang taong 2023, maituturing raw na good harvest year ng bigas ayon ho yan sa Department of Agriculture. At abangan mamaya ang detalye sa ating international news. Ang World Health Organization binatikos ang ginagawang paglusob ng Israel sa mga pagamutan doon sa Gaza. Sa ating sports update, June Mara Fajardo nagtala ng panibagong record sa kanyang PBA career. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na alisin na itong inflation at titiyakin ang katatagan ng presyo ng mga bilihin dito ho sa ating bansa. Binanggit ng punong ekotibo na ang inflation rate ng ating bansa ay dahan-dahang bumababa. Aniya na nanatiling malakas ang kondisyon ng ating labor market. Ayon pa sa Pangulo, nakikita din ito ang patuloy na mababang antas ng kawalan ng trabaho at pagpapabuti ho sa kalidad ng trabaho sa buong bansa. Matatandaang bumagal ang inflation noong Oktubre ng kasalukuyang taon hanggang sa 4.9% mula huyan mula sa mataas na 6.1% noong buwan naman ng Setyembre. Ang kanyang administrasyon aniya ay nakutuon pa rin sa pagpigil sa inflation at pagpapanatili ho ng pangkalahatang katatagan ng presyo nito hong mga bilihin sa pamamagitan ng mga intervention sa panig ng supply at mga hakbang naman sa pamamahala sa panig ng demand. Una na rito, binigyan diin ni Pangulong Marcos ang pag-unlad ng ekonomiya ng ating bansa habang idiniin niya na ang bansa ay handa na maging nangungunang investment hub sa buong Asia. Samantala, iginagalang ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang naging desisyon ng Muntinlupa Regional Trial Court sa inihaing petition for bail ng dating senator na si Leila de Lima. Ito ang naging direktang sagot ng dating punong ehekutibo nang tanongin ito kung ano kayang komentos o ano ang kanyang komento sa naturang desisyon ng korte. Si de Lima ay pinayagan ng korte na makapagpiyansa sa halagang 300,000 pesos. Ito ay magbibigay sa kanya ng pansamantalang kalayaan habang dinidinig ng korte ang kanyang huling kaso na may kaugnayan sa illegal drug trading. Si de Lima, mga kabombo, ay inakusahan nga na tumatanggap ng pera mula sa mga high-profile inmates sa Bilibid na ginamit umano ito sa kanyang pagtakbo bilang senador. Kabilang sa mga pinayagan ng korte na makapagpiyansa ay si dating Bureau of Corrections Chief Franklin Jesus Bucayo. Ito namang dating aide na si Ronnie Dayan, Jonel Sanchez at si Jad Dera. Samantala, sinabi naman ng dating Pangulo na si Duterte na hindi maaaring manghimasok ang International Criminal Court sa ginagawang investigasyon ng Pilipinas sa umano'y madugong drug war na kanyang pinamamahalaan. Kung maaalala nga, kumalas na ang ating bansa sa International Criminal Court noong taong pang 2019. Bombo Weather Update. Sa lagay pa rin ho ng ating panahon para ho sa araw na ito, patuloy pa rin binabantayan ng Bombo Weather Center ito hong low pressure area na nananatiling nasa labas ho ng Philippine Area of Responsibility.
Huli itong namataan sa layong 1,220 km sa silangan ng northeastern Mindanao. Maliit pa rin ang tsansa na maging bagyo ito sa loob huya ng benda ng 48 oras at posible na ngayong araw ay pumasok na ito sa Philippine Area of Responsibility o dito huyan sa loob ng teritoryo ng ating bansa. Ngayong hapon ay asahan na ang mayat-maya mga pag-ulan sa halos buong Kabisayaan at sa ilang bahagi ho ng Cagayan Valley Region, Quezon, Mimaropa at Bicol Region, pati na sa Mindanao at nalalabing bahagi ng ating bansa. Pinapayuhan rin ang mga maliliit na sasakyang pandagat dahil sa maalon na karagatan dulot ho ng hanging amihan. Manatili ring tumutok sa Bombo Radio Philippines para sa mga mahalagang updates pa rin ukol pa sa sama ng panahon. Sa iba pa nating pangunahing mga balita, nagharap si United States Defense Secretary Austin at Department of National Defense Secretary Teodoro doon sa Jakarta. Sa kanilang pagpupulong ay kapwa kinundina ng dalawang opisyal ang patuloy na pangaharas na ginagawa ng China sa mga barko ng Pilipinas na naglalayag sa may bahagi ng West Philippine Sea. Kabilang rin sa mga hinaharas umano ng China ay ang mga sasakyang panghimpapawid ng Estados Unidos na lehitimong nag-ooperate sa nasabing rehiyon. Ginawa ng dalawang opisyal ang pahayag matapos ang naging pagpupulong sa sidelines ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Defense Minister Meeting Plus doon sa Jakarta, Indonesia. Tinalakay ng dalawang opisyal ang kahalagahan ng pagtataguyod ng lahat ng mga bansa na makapaglayag, magpalipad ng eroplano at ang mag-operate ng responsable. Ito anya ay pinahihintulutan naman ng international law. Ang pahayag rin na ito ay ginawa sa kabila ng dumaraming pagkabahala ng mga foreign government sa panghaharas nga ng China. Tiniyak naman ni Secretary Austin ang commitment ng Estados Unidos na tumindig sa tabi ng Pilipinas. Sa mga sandalihong ito ay kunin naman natin ang linya ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan sapagkat ito hong nirealign na pondo ho ng Kamara para sa taong 2024 budget ng Department of Agriculture. Tinanggal ng Senado. Ang detalye yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Inalis ng Senado ang nirealign na pondo ng Kamara sa 2024 budget ng Department of Agriculture. Sa budget deliberation sa plenaryo ay nabusisi ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang committee report ng Senado kung saan tinanggal ang inilipat na 22 billion pesos sa Office of the Secretary ng Department of Agriculture mula sa inaprobang version ng Kamara. Sa 114 billion pesos para sa Office of the Secretary ay binaba ito ng Senado sa 92.1 billion pesos. Ayon kay Senadora Cynthia Villar, ang dumidepensa sa budget ng ahensya, masyadong mataas ang budget ng Department of Agriculture na ipinasa ng Kamara kaya isinaayos nila ito. Kung tutusin anya, hindi naman talaga bumaba ang Department of Agriculture Office of the Secretary budget sa susunod na taon dahil kung pagbabatay ng 2023 General Appropriations Act ay nasa 85 billion pesos lamang ang pondo. Ineg ni Villar na partikular na inalis ng Senado ang realignment na ginawa ng Kamara para sa agribusiness and marketing services na aabot sa 20 billion pesos dahil hindi naman naipaliwanag kung paano ito gagastusin, kaya nagdesisyon na lang ang Senado na tanggalin ito. Dagdag pa sa tinanggal ng pondo ng Senado, ang idinagdag ng 40 billion pesos na pondo sa National Irrigation Administration ng Kamara. Mula kasi sa 41 billion pesos, ay tinaas pa ng Kamara ang budget sa 81 billion pesos, pero hindi rin naman nakasaad o naipaliwanag kung paano ito gugugulin ng ahensya. Narito pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Senadora Cynthia Villar at Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. The 2023 guys, the Office of the Secretary is 85 billion. But in the 2024 NEP is 92 billion. So it did not We increase, yes. So we touch. So what we reduced was the GAB level. So that means marami pa palang issues to be threshed out at the BICAM as far as the budget of the DA is concerned. Because the one passed by the lower house is bigger. Yes. So we have to settle that. Yes, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Samantala, ilalabas ng Supreme Court ang listahan ng mga matagumpay na examinees sa 2023 online bar examination sa darating na Disyembre 5. Sinabi ng Korte Suprema na maglalagay sila ng mga LED wall sa loob ng courtyard nito sa Padre Fora Street sa Ermita, Manila para sa ilalabas ng mga pangalan mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 6 ng gabi. Sinabi rin ng Korte na ang listahan ay ipopost sa official website nito na sc.judiciary.gov.ph at sa official nitong social media pages. Gayun din mga kabombo na malalaman ang mga matagumpay na examinees sa page ng Bombo Radio Philippines. Nauna nang inihayag ng Supreme Court na ang oath-taking at pagpirma ng roll of attorneys ng mga matagumpay na kumuha ng pagsusulit ay gaganapin naman sa December 22. Ang bayad naman sa admission at certification ay nagkakahalaga ng 5,190 pesos. Ayon huyan sa anunsyo ni Associate Justice Ramon Paul Hernando, ang chairperson ng 2023 Bar Examinations Committee. Dagdag pa dito, may kabuang 10,387 sa 10,791 registered examinees ang kumuha naman at nakakumpleto ng 3 araw na 2023 bar examinations na pinangasiwaan ng Supreme Court noong September 17, 20 at 24 sa 14 na local testing centers sa buong bansa. Maya-maya lamang ho, makabombo at Kasar Nation ay makapanayam natin si Dr. Cristina Munina M. Nalupta, ang Assistant Secretary General for Programs Development and Services ng Philippine Red Cross. Kaugnay pa rin ho dito sa darating o itong gaganapin na Dugong Bombo 2023 sa November 18 ngayong taon na ito. Samantala muna, wala ng Pilipinong inaasahang tatawid sa border ng Gaza-Egypt sa gitna ng patuloy na digmaan sa pagitan ng Israel at ng militanteng Hamas. Sinabi ng Embahada ng Pilipinas sa Egypt na ang natitirang mga Pilipino sa Gaza Strip ay nananatili na ngayon sa mga ligtas na lugar at malayo na sa sentro ng marahas na digmaan. Ayon nga sa Embahada, ang natitirang mga Pinoy sa Gaza ay piniling manatili sa piling ng kanilang mga asawang Palestinian. Matatandaan na noong Nobyembre 2, 2 Pilipinong doktor na kabilang sa Doctors Without Borders ang unang ligtas na nakatawid mula sa Gaza patungong Egypt. Ang Rafah crossing patungo naman sa Sinai Peninsula ng Egypt ay ang tanging exit point mula sa Gaza na hindi naman kontrolado ng Israel. At kaugnay nga rito ay ang mga pagpapadala o patuloy pa rin ang mga truck na nagdadala ng humanitarian aid na dumadaan pa rin sa naturang border upang magpaabot ng tulong sa mga residenteng apektado ng patuloy na digmaan doon sa Israel. sa mga sandaling ito ay kunin na natin ang linya ni Bombo Annalise Soberano live dyan sa Estados Unidos. Kaugnay pa rin ho dito sa nagpapatuloy nga na APEC Summit dyan sa naturang bansa. Nasa linya na si Bombo Annalise Soberano. Makikibahagi si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 30th Asia Pacific Economic Cooperation Leaders Summit sa San Francisco, California at susundan ng pagbisita sa Los Angeles at Honolulu, Hawaii. Tumutok sa Bombo Radio Philippines mula Nobyembre 14 hanggang 20, 2023 kung saan ihatid namin sa inyo ang eksklusibong mga pag-uulat mula sa United States of America. Ang aming senior reporter, si Bombo Annalise Soberano, ay magdadala ng mga pinakabagong update sa pakikipag-ugnayan ni Pangulong Marcos sa mga business leaders at sa masiglang Filipino community. Manatiling nakatutok para sa fraud row experience sa makasaysayang kaganapang ito. Abangan ang pinakasariwa at pinakakomprehensibong coverage ng President Marcos sa Amerika. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nasa linya na uli si Bombo Annalise Soberano. Kaugnay pa rin ho dito sa itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tiniyak ho sa mga US investors na handa na ang Pilipinas maging leading investment hub sa Asia at 5 kasunduan nilagdaan ang Pilipinas mula ho yan sa mga dayuhang mamumuhunan. Ang detalye ay ihatid sa atin ni Bombo Annalise Soberano. Magandang gabi, Bombo Victor at Bombo Eliza. Ang oras dito sa San Francisco, California ay alas 8:14.
at ang temperatura naman dito ay nasa 56 degree Fahrenheit o katumbas ito ng 14 degrees Celsius. So sa ngayon ay nagpapatuloy itong kaganapan nga ang reception ng mga economic leaders mula sa iba't ibang bansa. At isa sa highlight ng kanilang dinner ay itong mga pagpapaputok ng mga yung mga iba't ibang kulay na mga paputok dito nga sa San Francisco sa California. Napakaganda, Bombo Victor, tignan ang iba't ibang mga itong mga ilaw na nakikita natin at ito ay tinutunghayan ng 21 economic member leaders kasama na si US President Joe Biden. Kanina nga naging abala ang Pangulong Marcos sa iba't ibang aktibidad na kanyang dinaluhan bukod nga ang APEC, Economic World Leaders Summit at maging ang mga sidelines din. Itong roundtable meeting at maging ang pulong, yung Philippine Economic Forum na pinangunahan nga ng economic team ng Pilipinas. Ibinahagi o inahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga business leaders sa Amerika na nakahanda ang Pilipinas maging destination hub sa Asia. Kaya ibinahagi nito ang mga dahilan kung bakit kailangang maglagak ng negosyo ang mga banyaga sa ating bansa. Ginawa ito ng Pangulo sa isinagawang Philippine Economic briefing dito sa San Francisco kung saan dumalo nga ang mga top US businessman. Sa harap ng malalaking business leaders, inihayag ng Chief Executive ang favorable business climate sa Pilipinas na kung saan nakapagtala pa ang bansa ng highest growth o itong GDP growth noong 2022. At ito lamang anyang nakaraang linggo, tumaas pa ito ng 5.7%. Ayon kay Pangulo, ito ay isang fastest growth sa hanay sa iba pang bansa sa Asia. Kasama din sa inilahad ng Pangulo sa mga negosyante ang mga naitalang pagbaba ng inflation at committed anya ang pamahalaan na mapanatili ang price stability. Ilan din sa binanggit na rason ng Pangulong Marcos na magandang dahilan para maglagak ng puhunan sa bansa ay ang patuloy na pagtataguyod ng high-value investment at inaasahang high-influx business habang naririyan ang alok ng corporate tax incentives. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Year GDP growth in nearly 5 decades. Just last week, we announced that the Philippine economy grew strongly by 5.9% in the third quarter of 2023, bringing our growth for the first 3 quarters of the year to 5.5%. This is the fastest growth amongst major economies in Asia, outpacing Vietnam, Indonesia, China, and Malaysia. We are confident that the country will post a full-year economic growth that is close to the 6 to 7% target for 2023. Major international financial institutions and think tanks, including the World Bank, the International Monetary Fund, ASEAN Plus 3 Macroeconomic Research Office agree. They project that the Philippines will outpace its major regional peers. In fact, Fitch Rating recently affirmed a stable outlook for the Philippines. This is on the back of strong growth, gradual fiscal ng isang Philippine company sa isang US-based pharma company na mag-invest ng hanggang $20 million na layong palakasin ang local production ng mga gamot sa bansa. Dagdag pa ni Pangulong Marcos sa sidelines ng APEC Economic Leaders Meeting, binigyang diin ito na mahalaga ang mga bagong teknolohiya din para maging resilience ang Pilipinas. Anya, lahat kasi ngayon may access na sa internet, kaya kanyang isinusulong ang digitalization. Hangad ng Pangulo magbago ang anyo ng ekonomiya ng Pilipinas nang sa ngayon lumago pa tayo. Sa kabilang dako, binigyang diin naman ng Pangulong Marcos na ang mga ginagawa ngayon ng gobyerno na kanyang sisiguraduhin na hindi mapag-iwanan din ang mga disadvantaged sector sa bansa. Pakinggan natin muli si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Finder for collaborative solutions to emerging trade issues and a platform for forward-looking and responsive economic and trade policies. We must continue to build on APEC's partnership with the private sector and be more in sync with the APEC Business Advisory Council and our other stakeholders. We must act regionally. We must also shrink our intentions globally
by finding coherence in our work streams with those of other economies of the world and other regional and international organizations. I wish to emphasize once more that global and regional economic governance platforms such as APEC are geared towards averting conflict because sustained prosperity and progress are only possible in a world that is at peace, which in turn must be a peace that is built on a solid economic foundation. Yan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isinagawang Philippine Economic Briefing na pinangunahan nga ng economic team. At bukas nakatakda ding ilahad ng Pangulo ang mga iba pang mga Memorandum of Agreement at Memorandum of Understanding na nilagdaan ng pamahalaan sa iba't ibang mga investors, no, mga foreign investors na may planong talagang maglagak ng negosyo dito sa ating Pilipinas. So inaasahan natin na magkakaroon ng magkakaroon ng magandang balita at may malaking bitbit ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa pag-uwi nito sa Pilipinas. Live mula dito sa San Francisco, California sa Amerika, Bombo Anoli Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Mmm! Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, kumpiyansa ang Department of Finance na maabot ng Bureau of Internal Revenue ang mga target na koleksyon nito para sa medium term. Sa isang pahayag, sinabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno na nagawa ng Bureau of Internal Revenue na makamit nga ang isang makasaysayang antas ng koleksyon ng buwis sa mga nakalipas na taon. Sa partikular, binanggit ni Diokno ang paglaban nitong BIR, ang Bureau of Internal Revenue, laban sa ipinagbabawal na kalakalan ng sigarilyo, vape at iba pang mga illegal trade. Sa pamamagitan ng Run After Fake Transaction program nito, natukoy na naisampa ng naturang ahensya ang mga kasong kriminal laban sa mga nagbibenta at gumagamit ng commercial invoice receipt na ginagamit upang suportahan ang mga pekeng transaksyon. Mula Enero hanggang Setyembre 2023, nagsampa ang naturang ahensya ng mga kaso sa 4 na ghost corporations na may estimated tax liabilities na abot sa 25.5 billion pesos at 3 corporate buyers at kanilang mga officers, accounting firms at certified public accountants na may kabuang estimated tax liabilities na 17.9 billion pesos. Sa ngayon, patuloy na nagasagawa ng mga hakbang ang naturang ahensya upang labanan at matugunan ang mga iligal na gawain at kalakalan sa ating bansa. Sa mga sandalihong ito ay may makakausap tayo kaugnay po dito sa isasagawa natin itong Dugong Bombo 2023 sa darating huyan na Nobyembre 18 ng taong ito. Nasa linya na ho si Dr. Christy Munina M. Nalupta, ang Assistant Secretary General for Programs Development and Service ng Philippine Red Cross. Magandang tanghali ho. Ito po si Bombo Victor Lentino. Kasama ko po dito Dr. si Bombo Alaysa Eclarinal. Magandang hapon po, Bombo Vic and Bombo Alaysa. Magandang hapon po sa nakikinig po ng Bombo Radio. Una-una ho, magpapasalamat po kami sa oras na inilaan ninyo dito ho sa aming programa. Ma'am, after pandemic, matanong ko lang, no, after pandemic, magbabalik muli nga itong Dugong Bombo ng Philippine Red Cross at ng Bombo Radio. Ano ho ang kahalagahan ng partnership na ito?
Actually, nagpapasalamat po tayo na after ng COVID pandemic po natin, ay finally po, meron na po tayong face-to-face or in-person na dugong bombo na kung saan po ay inaanyayahan natin lahat po ng mga gustong mag-donate ng dugo. Of course, ang kahalagaan po ng ating partnership ay actually ito po ang nagsusustain ng ating pangangailangan sa dugo. With Bombo Around, nasisiguro natin na meron tayong maibibigay na dugo, especially during lean months, no? Ito yung November, December, and January. Nakakatugon po ang Bombo Radyo sa pangangailangan ng dugo. Kaya mahalaga po ang partnership natin na it started way before, of course, through our the President po, si Sir Rohete, and matagal na po tayong nagsimula po. Bilang isang doktor, ano ho itong kahalagahan o itong mga health benefits ho ng pagdodonate ng dugo ng isang tao? Yes, Sir Vic, no? Mahalaga po ang pagdodonate ng dugo. Unang-una, when you donate blood, of course, chine-check kayo ng ating physician. You should be on a healthy status, or if ever na may findings po, nabibigyan rin po kayo ng kaukulang yung suggestion or advice kung paano po natin ititreat po yung nakikita nating findings. And of course, as you donate your blood po, meron po kasing data from the American Society of Medicine journals, no, sa literature nila, na kahit papaano po ang pagdodonate ng dugo ay nakakababa po ng iron levels na katawan. Ang iron po kasi kapag sobra-sobra sa katawan, pwede po itong plaque formation na kung saan po pwedeng tumaas ang blood pressure or magkaroon ng heart attack. So, isa yun sa kahalagahan ng pagdodonate po ng dugo. Bigyan na lamang natin ho ng daan na makapagtanong rin itong aking katanong dito, si Bombo Alaysa. Bombo Alaysa, go ahead. Okay, Dr. Christy, we all know po na maraming aktibidad at mga proyekto ang Philippine Red Cross. At sa ngayon po, ano pa yung mga naging aktibidad o magiging aktibidad ho ng inyong ahensya, Dr. Christy? Yes, of course, napakarami naming mga serbisyo sa Philippine Red Cross. And isa na yon doon ay ang Disaster Management Service. Kung maaalala nyo po, ngayong Nobyembre ay inaalala po natin ang Yolanda, operation po natin yung Super Typhoon Haiyan or Yolanda locally. So ang Philippine Red Cross ay magkakaroon din po ng isang event to commemorate yung ating Haiyan or Yolanda. Gagawin po ito sa November 30 dito po sa Philippine Red Cross. We invite our partners and donors na tumulong po sa Philippine Red Cross or even mga volunteers po natin na hindi po tayo binatawan noong nagkaroon po tayo ng sakuna na Yolanda po. So that will be on November 30. So regular rin naman po yung aming mga first aid trainings na ginagawa po sa mga corporations or mga MSEs na kung saan po ay nagtitrain po tayo ng first aid, emergency first aid po upang makatugon po sa mga nangangailangan in case of emergencies po. Doktor, hingin lamang ho namin ang inyong paanyaya sa gaganapin ho na dugong bombo sa darating ho na November 18, 2023. Thank you, Sir Vic. Unang-una, nagpapasalamat po tayo sa Dugong Bombo at patuloy niyo po kaming tinutulungan sa pangangailangan ng dugo ng ating kababayan. Ngayon po, in 24 sites po, magkakaroon po tayo ng nationwide Dugong Bombo bloodletting po. Ito po ay gaganapin sa November 18. The whole day po yan. Dito po sa Metro Manila, if it happens na makakapunta po kayo sa Grand Central, Gotesco, dyan po sa Monumento, Caloocan, inaanyayahan po namin kayong magbigay ng dugo at patuloy na
umagapay sa pangangailangan ng dugo po. So that will be whole day, that is November 18, Ever Gotesco Monumento sa Caloocan po. With that, maraming salamat po, Dr. Christy Munina M. Nalupta, ang Assistant Secretary General for Programs Development and Services ho ng Philippine Red Cross. Mga kabombo at kasar nation, nakapanayam ho natin ang Assistant Secretary ng General for Programs Development and Services ng Philippine Red Cross tungkol ho dito sa Dugong Bombo 2023. At mga kabombo at kasar nation, iniimbitahan po namin kayong lahat na makilahok sa gaganaping Dugong Bombo 2023 sa Sabado na ho yan, Nobyembre 18 ngayong taon. Ito ay may temang Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Simultaneous po ito sa 24 cities nationwide sa pakikipagtulungan ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ng Philippine Red Cross. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito ay ito nga hong pinasalamatan ng Bureau of Immigration, ito hong Department of Justice at Senado sa pag-aproba ng 2.4 billion nitong budget para sa taong 2024. Sinabi ni Commissioner Norman Tansinco na laking pasasalamat ng kanilang ahensya kay Department of Justice Secretary Crispin Rimulya sa pagtutulak nga ng pagkaaproba ng naturang pondo. Gayon din sa Senado sa pag-asalang-alang sa mga proyekto ng modernisasyon ng kanilang kawanihan o itong ahensya upang mapabuti nga ang mga operasyon sa paliparan. Dagdag pa ni Tansinco na plano ng Bureau na i-digitize ang mga operasyon sa paliparan sa pamagitan ng pagkuha nga ng karagdagang mga electronic gate na ilalagay sa parehong arrival at departure areas. Ang paggamit ng mga e-gate ay lubos na makatutulong aniya sa decongestion itong siksikan sa lugar ng imigrasyon dahil maaari itong bawasan ang oras ng pagproseso sa kasing babaho ng 8 segundo bawat tao. Ang bahagi ng pondo ay gagamitin din para sa pagbili ng mga body camera system sa simula para sa mga secondary inspector na nakatalaga sa Ninoy Aquino International Airport. At bukod ho sa mga pangunahing proyekto ng digitalization ay layunin din ng naturang ahensya na palakasin ang tool sa cybersecurity nito upang mas maprotektahan ang data ng naturang kawanihan. Sa iba pa nating mga balita, tiniyak naman ng Department of Agriculture sa publiko na may sapat na abot kayang supply ng bigas sa merkado sa iba't ibang bahagi ng bansa na kung saan ang 2023 ay itinuturing na good harvest year. Ito ay dahil halos makumpleto na ng bansa ang wet season harvest. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa, naani na ang humigit kumulang 90% ng palay sa buong bansa. Anya, ang volume ay kasalukuyang ibinebenta sa average na 23 pesos hanggang 25 pesos kada kilo na farm gate price. Ang average na retail price naman para sa regular na well-milled rice ay 42 pesos and 80 centavos kada kilo, habang ang presyo naman para sa well-milled ay 45 pesos kada kilo. Binanggit ni De Mesa na ang posibleng paggalaw sa presyo ay isang pagsasaayos lamang dahil iilan na lamang ang mga lugar na nananatiling nag-aani mula sa ibang bahagi ng ating bansa. Para sa buwan ng Nobyembre at sa darating na buwan ng Disyembre, inaasahan anya ng Department of Agriculture ang kabuuang ani na 3.063 million metric tons ng bigas. Una na nga rito, ang National Rice Outlook para sa kasalukuyang taon ay aabot sa humigit kumulang 20 million metric tons ng bigas. Samantala, inihayag naman ng Department of Labor and Employment na aprobado na ang 30 pesos wage hike sa bahagi ng Cordillera, Bicol Region at Eastern Visayas. Inaprubahan ng National Wages and Productivity Commission ng Department of Labor and Employment ang wage order na isinumite ng wage boards sa 3 rehiyon. Ang pagtaas ay inaasahang direktang makikinabang sa 150,484 na mga minimum wage earners. Bukod sa minimum wage hike,
Tinaasan din ng naturang komisyon ang buwanang sweldo ng mga kasambahay nang hindi bababa sa 400 pesos hanggang 1,000 pesos na makakatulong naman sa humigit kumulang 162,000 domestic worker na kung saan 34,111 ang nasa live-in arrangements. Batay nga sa nasabing kautusan, ang 30 pesos hike ay magdadala sa bagong minimum wage rate sa Bicol na 395 pesos. Sa Eastern Visayas naman, ang bagong minimum wage para sa mga non-agricultural na negosyo at retail o service companies na may 11 empleyado o higit pa ay nasa 405 pesos. Para naman sa rehiyon ng Cordillera, ang bagong minimum wage rate ay nasa 430 pesos habang ang mga domestic worker naman sa rehiyon ay tatanggap ng buwanang rate na 4,900 pesos pagkatapos ng 400 pesos na pagtaas. Una nang sinabi ng Department of Labor and Employment na ang pinakahuling wage order ay ilalathala sa darating na Nobyembre 19 at magkakabisa naman pagkatapos ng 15 araw o sa darating na Desyembre 5 ng taong kasalukuyan. 25 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon at sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, iniulat ng National Electrification Administration na pinalawig nito ang 934.56 million pesos na halaga na mga pautang na hindi bababa sa 24 na electric cooperatives noong katapusan ng Oktubre ngayong taon. Binigyan diin ng Electrification Agency na ang inilabas na pautang sa mga EC ay nakaangkla sa mga enhanced lending program nito. Sa ngayon ay nalampasan na ng naturang ahensya ang 700 million peso na lending target nito para sa taong kasalukuyan. Ayon ho sa National Electrification Administration ay ang nararapat na itinalagang ahensya na nagasagawa ng pangasiwa sa mga electric cooperative ng bansa. Bahagi ng mandato nito ay tulungan ang mga kooperatiba sa kanilang mga pinansyal na pangangailangan upang mapahusay ang kanilang kakayahan sa pagpapatakbo at pamamahala ng kuryente sa kanilang nasasakupan. Batay sa data na kinuha mula sa Accounting Management and Guarantee Department ng ahensya, ang malaking bahaging inisyu sa mga pautang sa 449.71 million pesos ay na-funnel sa mga capital expenditures na kinakailangan ng 18 electric cooperative borrowers. Ang natitirang mga pautang na ipinagkaloob ng Electrification Agency ay aabot sa 422 million pesos para sa working capital na pangailangan ng hindi bababaho sa 8 electric cooperatives, habang 12.85 billion pesos naman ang na-access para sa pagbili ng modular generator sets at 50 million pesos naman ang nagamit bilang short-term credit facility. Samantala mga kabombo, naghihintay pa rin ang mga health officials sa Department of Budget and Management o DBM na aprubahan ang kinakailangang pondo para mabayaran ang mga benepisyo ng mga medical professionals na nagsilbi noong nakaraang pandemya ng COVID-19. Sinabi ni Department of Health Undersecretary Gloria Balboa na humihiling sila ng 62.7 billion pesos para sa kanilang 2024 budget para masakop ang health emergency allowances ng mga nananatiling hindi nabayaran ng mga nurses. Sasakupin ng halagang ito ang mga allowance para sa mga taong 2021 hanggang taong kasalukuyan. Idinagdag ni Balboa na sa ngayon ay nakapagbayad na ang Department of Health ng mahigit sa 50 billion pesos na halaga ng nasabing health emergency allowance. Sa ilalim nga ng Republic Act No. 11712 o ang Public Health Emergency Benefits and Allowance for Healthcare Workers Act, ang mga healthcare worker ay may karapatan sa mga benepisyo para sa bawat buwan ng serbisyo habang ang bansa ay nasa ilalim ng state of public emergency. Makakatanggap ang mga ito ng halagang 3,000 pesos hanggang 9,000 pesos depende sa risk classification ng lugar na kanilang pinaglingkuran. Balita naman sa labas ng ating himpilan, ito hong Filipino, si Philippine National Police Chief Acorda, naniniwalang mas maigi ang mas mahabang termino para sa susunod na magiging hepe ng pambansang pulisya. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Marlene Padiernos.
Naniniwala si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. na mas maigi kung magiging mas mahaba ang magiging termino ng susunod na hepe ng pambansang pulisya na hahalili sa kanya. Sa paliwanag ni Acordo, isa sa mga ipinunto niya ay ang taunang budget ng Philippine National Police. Bawat pagkapalit kasi anya ng liderato ng pambansang pulisya ay ang pagkapalit din ng prioridad ng mga ito para sa buong organisasyon. Dagdag pa ni Acordo, kung magpapatuloyan niya ang tinatawag na backdoor policy ng Philippine National Police, may posibilidad na mabalam ang mga ipinapatupad na reforma at programa sa buong hanay ng kapulisan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. For good leadership, mas maganda yung mas matagal. Because especially on our system now, the pag-request ng funds. So when we request for funds, it takes preparations. Kung halimbawa ngayon, for 2023, ang i-request natin is budget for 2024. So if less than 1 year po ang Chief PNP, so pag yung mindset ng isang Chief PNP, manghihingi ng ganitong budget with these priorities, pag by the time that makukuha na yung budget, the new Chief PNP, baka iba naman yung priorities niya o iba yung pagtingin niya sa sitwasyon, medyo there is no coherence ng budget ask and to the implementation. So mas maganda, matagal. Yeah, for the continuity of asking the budget and implementation. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acordo Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 20 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mayroon na umanong sinusundang lead ang mga otoridad kaugnay sa nangyaring pamaril sa mag-live-in partner sa loob ho ng isang pampasaherong bus sa bayan ng Karanglan, Nueva Ecija. Sinabi ni Police Vincent Castañeda ng Philippine National Police Karanglan, patuloy ang kanilang ginagawang investigasyon upang mapagtibay ang kanilang sinusundan na lead sa nasabing pamamaril para sa gagawing pagtugis sa mga salarin. Dead on the spot ang dalawa matapos na malapitan silang pinagbabaril ng dalawang salarin habang sila ay natutulog sa loob ho ng naturang bus. Sinabi ni Castañeda na tigtatlong tama ng baril ang tinamo ng dalawang biktima. Aniya, dalawang 45 caliber ang ginamit sa pamaril. Ayon kay Castañeda, sumakay ang dalawang biktima sa Kawayan City, Isabela, habang ang mga gunman ay sumakay sa Bayumbong, Nueva Vizcaya. Idinagdag pa ni Castañeda na binabaybay ng bus ng ang kahabaan ng barangay Medalin sa Karanglan nang isagawa ang pamamaril ay nagmadaling bumaba sa liblib na lugar ng bayan na malapit umano sa ilog itong mga sospek. Sinabi pa niya na nakasuot ng camouflage na shorts ang naturang mga salarin. Kasunod dito, agad na nagtungo ang naturang bus sa Community Police Assistance Center sa Barangay Hoson, Karanglan sa Lalawigan at iniulat nga ang naturang insidente. Nabatid pa mula kay Castañeda na 5 taon nang mag-live-in partner ang dalawang biktima. Sa ngayon ay nasa punerarya pa ang mga labi ng dalawang biktima. Kumuha pa tayo ng kadagdagan pang mga balita. Naglabas ang Korte Suprema ng show cause order laban sa isang vice-gobernador ng Maguindanao del Norte. Inatasan ng Korte si Maguindanao del Norte Vice Governor Bay Fatima Aini Sinsuat na maglabas ng paliwanag kung bakit hindi sila maaaring ipasight in contempt dahil sa kanyang pagkabigo na agad na ipaalam sa mataas na hukuman ang kanyang appointment, gayon din ang oath-taking at ang kanyang assumption. Binigyan ng Korte Suprema si Sinsuat ng 10 araw para magsumite ng kanyang paliwanag. Matatanda ang nanalo ang nasabing vice-gobernador bilang vice-gobernador ng Maguindanao noong taong 2022 ng national and local elections. Sa parehong taon na umupo siya bilang gobernador ng bagong likhang lalawigan ng Maguindanao del Norte. Ang Republic Act No. 1550 o ang Charter of the Provinces of Maguindanao del Norte and Maguindanao del Sur ay nilagdaan bilang batas noong Mayo 27.
Nito lamang Setyembre 17, nagsagawa ng plebisito ang Commission on Elections na nagresulta naman sa ratifikasyon ng naturang batas. Nang maglaon ay naluklok si Sinsuat bilang gobernador ng bagong likhang lalawigan ng Maguindanao del Norte. Sa ngayon ay wala pang komento ang kampo ng nasabing gobernador hinggil sa naturang show cause order. Samantala, kampante si Department of Trade and Industry Secretary Alfredo Pascual na magtutuloy-tuloy itong unhampered o walang patid na supply ng pagkain sa enerhiya sa Pilipinas. Ito ay kasunod ng pagpirma ng Pilipinas sa Supply Chain Agreement ng Indo-Pacific Economic Framework kasama ang iba pang mga bansa. Sa ilalim nito, umaasa ang naturang opisyal na magtutuloy-tuloy ang kolaborasyon sa pagitan ng iba't ibang mga bansa at tutugunan ang mga pangunahing problema na bumabalot sa food security at energy supply. Sa pagpirma kasi sa naturang kolaborasyon, nangako ang bawat bansa na magtutulungan upang matugunan ang pangailangan ng iba pang kasamahang bansa pagdating sa supply ng pagkain at enerhiya. Ang bawat bansa ay magsisilbing supplier ng mga produkto, iba pang mga serbisyo para sa mga bansang nangangailangan nito. Ayon kay Secretary Pascual, malaki ang bentahin nito upang mapalawak pa ng Pilipinas ang trade partnership sa ibang mga bansa. Makatukoy ng mga bansang susuplayan ng mga produkto at magkaroon ng iba pang mga partners na makakapag-supply ng mga pangangailangan nito. Nobyembre 14 nang pumirma nga ang Pilipinas sa Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity Agreement relating to supply chain resilience kasama ang 13 na iba pang mga bansa sa layuning mapatatag ang supply ng pagkain at enerhiya sa pagitan ng mga ito. Samantala, bumaba naman ang kabuoang meat import sa ating bansa mula buwan ng Enero hanggang nitong buwan ng Oktubre ng taong kasalukuyan ayon sa tala ng Bureau of Animal Industry. Lumalabas na 1.01 billion kilograms lamang ang import na karne ng Pilipinas sa unang 10 buwan ng kasalukuyang taon. Ito'y katumbas ng 9.69% na pagbaba mula sa 1.12 billion kilograms na import sa unang 10 buwan noong taong 2022. Ayon nga sa Bureau of Animal Industry, ang mas mababang volume ng mga imported na karne ay dahil sa pagbaba ng shipment ng karne ng baboy, na siyang pinakamalaking bulto naman sa kabuoang inaangkat na karne ng bansa. Ang pork imports ay katumbas na ngayon ng 49.48%. Bumaba ang kabuoang shipment ng karne ng baboy ng hanggang sa 16.93% o katumbas yan ng 504.3 million kilograms mula sa dating 607.1 million kilograms noong nakalipas na taong 2022. Maliban sa karne ng baboy, bumaba rin ang volume ng inangkat na karne ng baka ngayong taon ng hanggang sa 20.95%. Ito'y katumbas ng 120.6 million kilograms mula sa dating 152.6 million kilograms noong nakalipas na taon. Kung pagbabasehan sa kabuang imported na karne noong Oktubre lamang, bumaba rin ang kabuang volume na inangkat kumpara sa inangkat noong buwan ng Setyembre. Mula sa 118.4 million kilograms na inangkat noong buwan ng Setyembre ay umabot lamang sa 95.97 million kilograms ang naangkat sa kabuuan ng buwan ng Oktubre o katumbasuyan ng 9.2%. Sa mga sandaling ito ay kumuha pa rin tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itoong samahan ng mga saka nagbabala na posibleng mahirapan ng bansa na mag-angkat ng bigas sa susunod na taon. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Pinangangambahan ng samahan ng magsasaka na mahihirapan ang Pilipinas sa pag-angkat ng bigas sa susunod na taon. Ayon kay Raul Montemayor, National Manager ng Federation of Free Farmers Cooperative, kinakailangang maghanda ang bansa dahil batay umano sa nakalap niyang balita na ibenta na ng Vietnam ang lahat ng supply nito sa ibang bansa ng mas maaga. Kaya sa susunod na taon, pinangangambahan na wala na tayong mabibili sa Vietnam. Ani Montemayor, tatagal lamang ng hanggang Pebrero ang supply ng lokal na bigas. Kaya naman kung hindi anya mag-aangkat ang bansa ngayon, tiyak na kukulangin ang supply ng Pilipinas. Binigyang diin ni Montemayor na kinakailangan ng kumilos ng gobyerno.
to prepare, no? Kasi may mga naririnig akong balita like Vietnam kung saan tayo bumibili ng almost 90% ng ating importer. Lahat ng mga supply daw nila nabenta na nila parang in advance. Pagdating ng February, paubos na yung stock natin kung walang pumasok na importation. Nananatili ang Vietnam na pinakamalaking exporter ng bigas sa Pilipinas sa unang 5 buwan ng taong ito na may turnover na 772.4 million US dollar na tumaas ng 31.1% year-on-year. Ayon sa Asia-Africa Market Department ng Ministry of Industry and Trade, batay sa data mula sa Philippine Bureau of Statistics, noong Enero hanggang Mayo, ang Pilipinas ay nag-import ng 1.5 milyong tonelada ng bigas mula sa Vietnam o halos 90% ng kabuuang imported rice. Ito rin ang record level ng rice export ng Vietnam sa Pilipinas sa ngayon. Pilipinas na ang nangungunang importer ng bigas sa buong mundo para sa marketing year 2022 hanggang 2023, ayon sa pinakahuling ulat mula sa United States Department of Agriculture. Kung matatandaan, inaprubahan ng bansa ang pag-aangkat ng 3.9 milyong metriko tonelada ng bigas mula January 2022 hanggang December 2023. Mas mataas na ito kesa sa importation ng China matapos itong mapababa sa 3.5 million metric tons. Beijing ang dating nangunguna sa pag-aangkat ng bigas kahit na agricultural na bansa rin ito gaya ng Pinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, inabisuhan ho ng Taguig Local Government Unit ang lahat ng mga negosyante sa mga Embo Barangay na i-register ang kanilang mga negosyo sa Taguig. Kasunod nito ay naglabas rin ang lokal na pamahalaan ng Taguig ng ilang mga alituntunin sa replacement ng kasalukuyang business permits para sa mga negosyo mula ho yan sa mga Embo Barangay. Tumatanggap ang Taguig Business Permit and Licensing Office ng mga registration at payment ng business taxes para sa taong 2023 ng mga Embo businesses. Mangyari lamang na sundin aniya ang mga business owners ang mga sumusunod na hakbang. Una, ihanda at ibigay ang mga sumusunod na requirements, application form, current Makati Business Permit, latest official receipt, 2x2 formal picture ng may-ari o ng negosyante at location sketch at picture of the exterior o itong labas ng kanilang establishmento. Pagkatapos ito ay magtungo lamang sa mga cashier para magbayad ho ng mga outstanding business taxes. Pangatlo, ay ipakita ang official receipt sa Business Permit and Licensing Office at hintayin na i-release ng Taguig ang inyong mga business permit. Samantala, nagbibigay rin ang Taguig Business Permit ang Licensing Office ng replacement o pagpalit ng Makati Business Permit sa Taguig Business Permit para sa mga businesses na nakapagbayad ng kanilang 2023 business taxes. Mayari lamang na sundin muli ang mga sunusunod na hakbang. Una ay ihanda at ibigay mga sumusunod requirement katulad ng application o application form, kasalukuyang business permit, latest official receipt, 2x2 formal picture ng negosyante at location sketch. Hintay lamang na i-release ang inyong mga Taguig Business Permit. Hinikayat ng Taguig ang lahat ng mga Embo business owners na i-secure ang kanilang Taguig Business Permit bago matapos ang taon upang maiwasan ho itong pagproseso nito sa renewal period sa Enero ng taong 2024 kung saan nagiging mahaba ang pila para sa payment renewal ng mga permits. Sa mga sandaling ito ay kumuha na tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Ito hong mga labi ng 2 biktima na binaril sa loob ng bus sa Caranglan, Nueva Ecija, nakatakdang iuwi sa Cauayan City. Ang balita niyan itinutukan ng Bombo Radio Cauayan. Inaasikaso na ng pamilya Mendoza ang pag-uwi sa mga labi ng mag-live-in partner na pinagbabarila patay sa loob ng isang bus sa Caranglan, Nueva Ecija. Matatanda ang pinagbabaril ang mag-live-in partner na sina Gloria Mendoza at Ilano at si Arman Bautista sa loob ng isang bus sa Caranglan, Nueva Ecija kahapon habang sila ay patungo sa Tarlac. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cauayan kay Ginong Alberto Mendoza, kapatid na nasawing si Ginang Gloria Mendoza at Ilano, sinabi niya na nagtungo na ang kanyang mga kapamilya sa Nueva Ecija para iproseso ang pag-uwi sa labi ng kanyang kapatid at live-in partner nito. Sa ngayon ay hindi pa nila nakakaugnayan ng pamilya ng live-in partner ng kanyang kapatid sa Coronadal, South Cotabato tungkol sa nasabing pangyayari. Hingi rin anya sila ng tulong sa pamahalaan lungsod ng Cauayan para sa pag-uwi sa labi ng kanyang kapatid. Isa naman sa tinitinang rason ng pamilya Mendoza ang kasalukuyan nililitis na kaso ng biktima na isinampa nito sa kanyang mismong anak sa una niyang asawa. Ayon kay Ginong Mendoza, may isinampang kasong karnaping ang kanyang kapatid sa mismong anak nito at kasalukuyang nililitis ang kaso sa korte.
Anya mabait naman at maunawain ang kanyang kapatid nung siya ay nabubuhay pa at wala rin silang alam na nakakaaway o pagbabanta sa kanyang buhay. Dati umano siyang negosyante ng palay ngunit tumigil na dahil sa hindi kagandahang kita. Wala rin anya silang alam na kaaway ng live-in partner ng kanyang kapatid na si Arman Bautista dahil sa tahimik lamang ito. Ang alam nila ay patungo sa Tarlac ang mag-live-in partner nang sila ay pagbabarili ng mga pinaghihinalaan. Umasa naman ngayon ang pamilya ng Mendoza sa agarang pagkalutas ng kaso at pagkatakip ng mga pinaghihinalaan sa pagpatay sa kanyang kapatid at tiniyak nila ang pakikipagtulungan sa pulisya. Actually, ma'am, wala naman po kaming possible suspect, kundi mayroon siyang ongoing case na kinakaharap niya. Yung ongoing case po niya is mayroon yung narcotic. Ngayon yung labi ng aking kapatid ay nasa Karanglan Nueva Ecija pa at nandun na yung aking kapamilya para ayusin. At siguro kami po ay hihingi ng tulong dito sa munisipyo upang sundin ang aking kapatid sa nangyarihan ng krimen. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felin nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang pulis nasawi sa gun running entrapment operation doon sa Butuan City. May pag-uulat at update tukol dyan ng Bombo Radyo Butuan. Kaagad na nahuli sa inilunsad na hot pursuit operation ang isang gun runner na bumaril patay sa isang pulis sa isinagawang entrapment operation pasado alas 8:44 kagabi sa Maya Purok 6, Barangay Ampayon nitong lungsod ng Butuan. Nahuli si Mark Tapik pasado alas 3 kaninang madaling araw sa May Purok 5A, Barangay Tiniwisan nito ring syudad at inihanda na ang mga isasampang kasong murder at robbery matapos nitong tangayin sa kanyang pagtakas ang armas ng biktima nga si Police Corporal Eincline Plaza na nadestino sa Regional Special Operations Unit 13. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Butuan, inihayag ni Butuan City Police Office spokesperson Police Captain Ann Cubio na ginawa ang entrapment operation upang hulihin sana ang suspetsado dahil sa pagbebenta nito ng mga hindi lisensyadong armas. Naamoy umano ni Tapik na pulis ang kanyang katransaksyon kung kaya't inagaw nito ang armas ng pulis at binaril ng 2 beses sabay takas. Dinala pa sa ospital ang biktima ngunit idineklara ito nga dead on arrival. Allegedly, it was a entrapment operation in relation to Republic Act 10591. Ang katong suspetsado, naaresto na siya mga around alas 3 sa Kabuntagon sa may Purok 5A ng Barangay Tiniwisan. So, because of the hot pursuit operation, and then gi-undergo siya og parapin test. Mula rito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Noshel Muro, nag-uulat para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang Belize naman, bagong bansang nadagdag sa mga bansa na nagsuspinde ng diplomatic ties sa bansang Israel. May pag-uulat tukol dyan ng Star FM Bacolod. Panibagong nadagdag ang bansang Belize ng Central America na nagsuspende ng kanilang diplomatic ties sa Israel matapos tumanggi ang bansa na mag-ceasefire sa Gaza, kung saan ilang mga bansa na rin sa Western Hemisphere ang nagalit sa Israeli government's war conduct. Ilan sa mga bansa din ang Colombia, Chile, Bolivia, Africa, Turkey, Jordan at South Africa ang mga bansa na nagsuspende ng kanilang diplomatic ties sa bansa. Sa ngayon ay meron ng 11,180 Palestinians, kasama na sa 4,609 na kabataan at 3,100 na kababaihan ang namatay sa isinasagawang all-out attack ng Israel sa bansa. Samantala sa panayam naman ng Star FM Bacolod kay Esther Osorio, OFW sa Israel, na dahil sa nagpaputuloy na giyera ay naapektuhan din ang mga presyo ng mga bilihin at takot pa rin sila lalo na sa mga posibleng paglusob pa. Okay naman po, pero tumaas din po siyempre. Nataas po mga di naman kamahalang, hindi lang na mga nataas. Kasi nga, mayroon nga rin malakas yung weapon nila dito, yung Iron Dome na. Pagka yung yung pala sa taas na pupusok na, nasasalo na. Kaya lang dapat na magtao kasi yung bang bakal ba ng missile,
Yun lang nakakatakot naman sa mga. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating pong Christmas countdown, 39 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna siningalaw na. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Nobyembre 16, tuig 2023. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 39 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita, Police Regional Office 6 magapartisipar sa dugong Bombo 2023. Dalawang tulog na lang kag dugong Bombo 2023 na A Little Pain, A Life to Gain. Ini ginadulong sa inyo sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag Philippine Red Cross. Sa dugang pa nga mga balita, manunudlo sa isa ka grade 3 nga eskwelahan, isa ka manunudlo sa isa ka eskwelahan, ginklaro nga wala sila sang learning material nga may kaangay sang nagalapta sining laragway. Nga ang laragway sa aton sining mga kabombo, no? May nakabutang dira sandig man iya sa libro nga halin kuno ini sa Karamuana Island. Dito ya sa may Bicol region. But kung lang taon nimo sang maayo, ining nasabitan karon iya nga laragway, i-aralan na iya sa Carleso, sa may norte. Istorya na tundugang inakaroon sa aton sinipre nga pagpangalagad samtang Western Visayas, 91% na nga drug cleared, suno pa sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Drug cleared 91%, pero sang damlag lang nakasakute sa 20 or masobra 20 milyones sa pesos nga valor sa illegal nga droga sa operation nga ginpatigayon dito sa may Barangay Concepcion, pila to 7.8 million pesos nga valor sa illegal nga droga. Samtang supply sang baboy maiwat
no, ti sa law of supply and demand sa aton sini magkabombo kung may ara gani isang pagnubo sa supply sa isa iya ka produkto, definitely ini ang magasaka ang presyo. So muna karon, no, hilabi panganaan nga ti holiday seasons na kita sa aton sini nga mga kabombo. Pila na lang ka mga ginutlo, masulod na kita iya sa bulan sang Disyembre. Ang iban sini nga niya mag-celebrar sang Disyembre sa aton sini nga mga Disyembre sang Paskwa. Nagasugod sila ya Disyembre 1. Ano halos kadadlaw may mga ginapatigayon sini karon banwa nga mga okasyon. Tino hindi man makumplito sini ang mga handaan kung whitey baboy, karnik baboy. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa pabombo segment, mga nagapamasura sa banwasang Lambunaw, nagapamumbo matapos nga ini sila ang wala ginasweldohan. Istrikto pa kuno ang banwa. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, ang City Mayor's Office may pinakadako nga budget sa 2024. Chairman sa Committee on Appropriations, aminado nga mas malawig ang deliberasyon sa ginapatigan subong nga tuig ikumpara sa sang nakaligad siniya nga tuig. Muni man dalakuha ng mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalangad sa palatuntunan na bombohanay sa uto. Standby kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Ginoyata naton sa Sinimatinion ang pangalan sang second daily draw winner sa 1-2 Panalo Part 22 promo week number 3. Taga Benedicto Haro. Barangay Benedicto Haro. Ang iyang sininga proof of purchase R. Florete Coupon, 73 anyos. Congratulations, Leticia Gion. Leticia Gion sang Benedicto Haro. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 5 minutos sa kaligad sa tak ng alauna. May anom ikaw oras sa pag-claim sa imo sininga premyo. Nagahulat na ang 500 pesos ka cash plus 700 pesos ka valor sang gift pack kaupod ang Orocan nga balde. Salamat, congratulations, Leticia Gion sang Benedicto Street Haro. May proof of purchase nga R. Florete Coupon. Ang aton sininga daily draw gintambungan sa aton FT representative si Ma'am Mary Jane S. Tan. 6 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini iyang nga mga kabombo, duwa na lang katulog kag dugong bombo 2023 na. A little pain, a life to gain. Dulungan ini nga patigayonon sa 24 ka mga key cities nationwide. Kung sa din may ara sang 31 ka mga fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations. Diri iya sa bahin sang rehiyon 6, partikularmente sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kung sa din nahamtang ang mga regional offices. Ang kalabanan sa mga regional offices nato nag-signify ngayon sila ang mag-take part sining noble act sa pagdonar sang ila siniiya nga dugo sa tinutuyo nga makabulig makasugpon sang kabuhi sa aton siniya isig kapareho. Si Bomboria Mumlan may follow-up report. Bomboria, sa report, please come in. Aktibo nga magapartisipar ang Police Regional Office 6 sa Dugong Bombo 2023 sa Nobyembre 18, 2023. Ini matapos man nga nauntat ang pagdonar ng dugo umpisa sang kasagsagan sa coronavirus disease 2019 pandemic sa diini ang nagapanimbalit na subong nga tuig 2023. Sa exclusive interview sang Bombo Radio kay Police Brigadier General Archibald Macala, Deputy Regional Director for Administration sang Talatapan, iya ginpahayag nga tiyo na agud mahatagan sang igtalupangod ang kinahanglanon sa mga tawo nga nagakinahanglan tugungan sang dugo. Suno kay Macala, nagakadapat man nga madumduman ang tinaga nga blood is life sa dayin mahimo mabuligan ang mga tawo nga nagasufrer sang balatian nga mapalawig ang kabuhi. Gani mga kabombo kag Star Nation, ululupod kita sa Nobyembre 18
sa Iloilo Science and Technology University para sa dugong Bombo A Little Pain, A Life to Gain nga isa ka blood donation campaign sa Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa bulig ini sang Philippine Red Cross. Gani pamatian ang papakigangot sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Archibald Macala. Po si Police Brigadier General Archibald Jokno Macala, the Deputy Regional Director for Administration of PRO6 or the Western Visayas Police Force. Kahalagahan nito siyempre when we were in pandemic, so it was put into halt, tigil to. Now that we are back, lalo pong mapapaigting, mapapaganda ang serbisyo ng kapulisan at sa pamamagitan ng pagtulong din po ng mga community para yung mga nangangailangan po ng dugo. Sabi nga po, blood is life. So ma-address po natin yung primary concern sa necessity o yung need ng mga tao na nangangailangan ng dugo. Ito ay napaka-timely. Sabi ko nga, as I have said earlier, ito po ay natigil gawa nung nasa natin pandemya. Now that we are back, so in partnership na naman tayo sa mga concern, be it in the media, be it sa ganitong sector, basta ang malaga, we can cater to the needs of the people na nangangailangan ng dugo para sa kanilang ikagagaling sa kanilang mga sakit. Before I extend my invitation, I just wanted to report na last week, we attended the recognition of the Red Cross. Doon po, hinighlight yung mga contribution ng group at ng individual. Yung pong nakakapag-donate, nakakapagbigay ng dugo na regularly. Ito po ay kanilang pinahalagahan at pinigyan ng pugay. So in the same manner, I am inviting all persons na makakabulig o makakatulong sa ating mga kababayan by donating blood. Ito naman po yung makabubuti at kung tayo po ay after examination by the concerned medical authorities at tayo po ay qualified na makuna ng dugo, ito po yung nakakabuti rin po sa isang tao. At masabi ko nga po, ito po ang naging sikreto ng ating dati pong Pangulong FBR o si Tabaco sa kanya naging mahaba at produktibong buhay dito sa lupa na siya nabubuhay. Kita-kits nga po doon at ma-expect nyo po ang participation ng PNP along with the media practitioners at lahat po ng concerned agencies. Salamat po. Sa Radyo Bombo, Star FM, it's all for you. Si Police Brigadier General Archibald Macala, Deputy Regional Director for Administration sang Police Regional Office 6 Bombo Cham. Dali na sa mga payag man o kung payag ni Brigadier General Macala, no? Ang anay presidente, si Presidente Ferdinand Fidel Ramos, ang madugay naman nga nagadunar sang dugo sa 1954 pa ini Bombo Cham, no? So they've been taking after man sa ini nga buhat sa anay nga presidente sa diino nga magapartisipar gid ang personnel sa Police Regional 6 sa Dugong Bombo 2023. Dako gid ini ang ilang mabulig para man nga sa mga nagkakinahanglan sang dugo. Kay bangod pati si Brigadier General Macala nga mahimo mapalawig at kabuhi sang taho nga nagasupler sang balatian kung nagkakinahanglan ini sa sang matugungan ini siya sang dugo. Bombo Cham. All right. Report na tipo nagikan sa Police Regional Office 6. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Ria sa imo sining follow-up report. Sa mga successful blood donors, magluwasay panagtag sini naton nga limited edition nga dugong Bombo t-shirt on a first come first serve basis. May mga snacks man kita, bottled water, hot soup para ma-regain sini inyong puwersa. No? Makatapos ka mo nga maging successful blood donors, no? May mga vitamins man nga ipanghatag. Kag magluwasin na, may chance mga mo nga kadaog sang cash. Pinaagi sa aton sini nga exciting nga paraffol pagkatapos ang activity. Tipunon ining mga pangalan sa mga successful blood donors nga nakasulat sa papel kag isulod sa raffle box.
magabot kita sang siyam ka mga winner. Nga siyam ka mga winner raw, kay 5 ang mga daog sang tag 1,000 ka pesos. Isa magadaog sang 2,000 ka pesos. Isa man ang magadaog sang 3,000 pesos. Isa man ang magadaog sang 4,000 pesos. Kag isa ang magadaog sang 5,000 pesos nga cash. Ang cash prize insigida ini nga makuha kung ara ka pa sa venue. Pero kung nakapauli ka na, bangod nga aga ka pa iyan nag-donar sang dugo, no, pwede mo maklaim pagkadason nga adlaw, las 8 sa aga, Domingo, November 19, 2023, diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat, mga successful blood donors lamang ang may tsansa nga magdaog sang cash sa aton siniya nga paraffol. Di mag-amo sini Banwa, makabulig ka na, sa imo sinisig ka pareho nga panigurado masumpulan mo ang kabuhi, may tsansa man ikaw ang magdaog sang cash prize, early Christmas ini, no? Para sa mga successful blood donors sa dugong Bombo 2023, a little pain, a life to gain, sang Bombo Radio Philippines, kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa buligman sang Philippine Red Cross. Pagbalik nato na Banwa, dugang ang mga balita kag impormasyon sa Bombo Anay Saudto. Nagalapta karon ining laragway sa aton sinima ka Bombo matapos nga pakita sang isa ka learning material ang laragway sa libro or learning material nga kung saan Karamuan Island ang pangalan, but sa mga kabubo naton damo ang nag-react din siya, hindi niya Karamuan Island, one is Bicol region na Islay Gantes niya ari niya sa Banwa San Carles sa aton sinima kabumbo. Tigin sikyar naton ang mga public schools sa palibot sa syudad sa Iloilo kung may mga kasubong maning nga mga learning materials nga ginagamit karon ang aton sini nga mga pupils. Kay tikon lantaw naton Banwa ini kasubong sang isa kapag patalang kag sala nga impormasyon. Ipakita naton bala Bombobel. Inaya amo na ang yara sa learning materials nakabutang dira Karamuan Island nga makita kuno sa Bicol region. Pero ang Karamuan Island amo niyang itsura yaw sang ginatawag sini nila nga Karamuan Island. Daw may similarity pero tama kidya kalayo kung amo sini nga laragway ang imo sini nga makita. Kadamo na sa mga kabumbo naton nga nakapadulong diri sa Isla de Gigantes. May mga laragway mas lagani nga dira gid sa amo sini kasubong iya nga laragway man nga makita ninyo subong sa aton nga Facebook Live. Dira sila nagapa-picture sa ibabaw. Anong plastada sini karon ang mga learning materials nga ginagamit sa aton sini mga estudyante. May mga sala-sala kag pagpatalang. Balikan naton ini sa follow-up report karon sa aton sini mga Bombo reporters pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for November 12 to 18, 2023. Ang Frets Band halin sa Bacolod ang saliwat maghahatag sa inyo sang one great musical show nga mag-feature sang inyo paborito nga pop songs that are mostly from the past years sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi sa November 18, Sabado. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plus Wala de Iloilo. Sa Nobyembre 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plus Wala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sa madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga gasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o kon putson sang maayo ang mga pagkaon, agud malikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na.
Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga hindi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Kabombo! Nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal. Basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Standard time, 29 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik sa pagpangalagad sa nga bombo aray sa udto, sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hovera. Ginpanginwala sang isa ka manunudlo sa isa man ka bulutuan diri iya sa syudad sa Iloilo nga may kasubong sila sang learning material sa nagalapta karon nga isa iya ka libro nga ginagamit sa civic project or civic subject or sibika at kultura nga kung sa diin nagpagwa sang Laragway, no? Sang isa iya ka matahom sining tourist destination, tourist spot. Ang ginatumod naton amo ining nakabutang sa isa iya ka libro nga kung sa din ginaklaim nga ang Laragway iya sang Karamuan Island kag makita ini sa Bicol region. Damo nag-react sa mga kabombo naton nga nakakita sining Laragway kay nahibaluan sini nila nga tama niya kalayo nga mangin Karamuan Island kay Isla de Gigantes niya sa Banwa sa Carles. Kag madamo na dira banwa sang mga nakapadulong dito nga makatestify nga Isla de Gigantes niya hindi niya kay Karamuan Island. Isa naman ini karon sa madugang sa madamo lang nga mga kontrobersyal nga depekto sa bahin sa nga learning materials from the Department of Education sa aton sini mga kabombo. Pero diri sa bahin sang Iloilo, waay sang kasubong sini nga learning materials kuno ang mga bulutuan diri. I-check naton mula si Bombo Marisol Viña sa iya sini nga follow-up report. Sol, sa report please come in. Bombot Sam ginklaro sang pila ka mga manunudlo sa syudad sang Iloilo nga wala sing learning material sa araling panlipunan sang grade 3 sa diin ginapakita ang Isla sang Gigantes sang Carles sa nabahin nga norte sang Iloilo pero may label nga Karamuan Island sang Camarines Sur nga makita sa Bicol region. Sa interview sang Bombo Radio kay Ma'am Christine A. Bugtong, isa ka grade 3 advisor teacher 1 sa Iloilo Central Elementary School, iya ginpahayag nga halin sa kinder tugtog grade 3 ginagamit nila nga medium of instruction sa module amo iya ang mother tongue o kon hiligaynon. Ginapanginwala gid sini nga indi iya sang Department of Education ang amo nga learning material kay nakasulat ini sa English. Kag suno sa iya nga never pa siya nakakita sang amo nga context sa ilang mga learning material sa araling panlipunan. Suno pa kay Ma'am Bugtong nga kung regular class nagagamit sila sang libro kag PowerPoint kay amo ini ang ginapatihan nga makahatak sa atensyon sang mga estudyante. Dugang pa niya ang mga anay libro nga ginagamit nila sang nagliligad ang ginpadala sa mga estudyante as reference sang mga ini. Bangod wala na ini sang may mabutangan sang ginpagwa ang mga bookshelf sang nagpapanaog iya si Department of Education Secretary Sara Duterte sa Operasyon Baklas. Sa dugang bala nga pahayag aton kamatian si Ma'am Christine A. Bugtong. Sa kinder to grade 3 no ang amon niya ginagamit siya nga medium instruction kag sa amon nga mga module ya ang ginagamit namon is ang mother tongue hiligaynon. So sa dira sa nakita ko sa picture nga ginpresent mo sa akon nakasulat siya sa English. Oo. So tuya nga hindi na siya sa amon nga Pero ma'am, have you encountered ang amo tong nga klase ma'am ka presentation sa
Though wala pa, ma'am. Wala pa. Oo. Bali, in distributing, ma'am, sa mga module, sa mga bata o sa mga estudyante, paano nyo ni ma'am ginapanagtag, ma'am? During sang time, sang pandemic to siya, so ginaga-schedule me by grade level kung ano nga grade ang makadto for this day para hindi kita maginutok po. Pero subong, wala na siya namon ginagamit na kay ara nakita subong sa face to face nga learning. So ang module ginagamit na lang siya kung sa mga during sang time sa emergencies like for example bala sang nagligad to nga do grabe gid ang init bala diri sa aton. So nag modular kita, pero kung regular class ya, face to face ya, books ang amon nga ginagamit kag using the PowerPoint para nga mas maka-attract gid more sa bata nga magpamati kag bala kay mo aton subong mga estudyante is more on visual and audio. Bali, ma'am, diin na subong ang mga libro diri ma'am nga nakabutang sa imo room. Ang mga books nga iban, so kay during sang opening sang classes to bala nga naghatag sang memorandum si ang aton nga DepEd Secretary nga operation backlash. So ang mga libro nga to kay syempre limited ang bookshelves nga ara kag ang mga gamit nga ara dira sa sulod sang classroom. So ginpadala ko sa mga sa akon nga estudyante as reference nila bala nga may ara sila nga bukadon sa balay kung gusto nila nga magtuon, mag-review. Oo, regarding sa amon nga lesson for that day. Pero ano ni ma'am, ibalik pa ni ma'am sa school? Oo, during sa end of classes, magsira klase na. So gina-retrieve na siya namon, ginapabalik siya namon para nga magamit naman sa next nga mga pupils sa next nga school year. Bali sa pagpangusisa pag ginaton diri Bombocham may 8 ini ka subject ining grade 3 sa diin ang duwa diri ka subject Filipino kag English ang medium gid nga ginatudlo sa ila and the rest diri kaangay sang math and araling panlipunan ang ang ilang learning competencies nakasulat ini sa Filipino apang ang unod o content sang amo nga mga libro or mga learning materials ang ara iya nakasulat sa mother tongue o kon hiligay non Bombocham. All right, so why na iya sang amo sini Bombosol, no? Kay excuse, madamo ang kita sa mga nasalapuan bala through social media kag sa iban pagid may mga letters nga pwede mo bala i-trace ang bata, no? Nakabutang dira letter M. Hindi ko na ma-retrieve eh. Letter M, tapos may nagalupad nga agila. Anong bot sa ligong sinamigol? Mga typographical error. Dobo sinabalati, do kasala. May harap pa yan. Pakita tadabla bumbo Omel. Ining connect the dots bala kung ano ang use sang isa ka bagay sa isa ka part sang lawas ang connecting lang guro the dots sa bumbo Omel. Hindi lang sa dalong kaya mapinot ina. Ti maghambal ka karon nga para sa ilong para nga magsimhot ikaw di ba? Sang mahumot nga mga bagay. Kung para nga limpyuhan ang imo sini iyang dulunggan, gamit ka cotton buds. Tapos ang ikatatlo, may drawing sang lips kag nagagawa ang ipon. Ang ikaapat, mata. Ti para sa diin ang mata, para sa eyeglasses. Ang isa ka choice, nga wala man siran sa bata, nail cutter. Ti paano na biya, ano yung nail cutteron mong ipon mo? Do saan mo sinabala bumbusol? May isa pa gin. May isa pag nila, ari iya ka grade 3 ko nun eh. May ara sila sang activity sa ila sila nga classroom nga nakabutang iya bumbusol. Bala mo kung anong nakabutang dira? No? Ari pa gino? Sumulat ng isang rap tungkol sa mga karanasan sa buhay. Noong bata pa ako,
Noong bata pa ako nakatsinelas lang, pero ngayon, ako nakasapatos na. Pagising ko sa umaga, bumubulig ako kay mama. Bumubulig. Amo na bumbusol. Sinasamo, nagali Bombosam. Sus Maria, kagusip po. Tiki, rapman mo! Rapman mo lang ginabutang. Ano pag nami pag ginao? Arabong mo, Mel? Pagmasdan ang larawan ng sasakyan. Anong tunog ang likha nito? Ang larawan ng sasakyan, airplane or eroplano. Ang choices, weng, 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 eng, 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 wee, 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 or pip, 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 pip. May ara dira. Maglupad ang eroplano, anong tunog sa eroplano? Weng, weng, weng. Amo na? Mumusol? Do hindi ko magani. Ako gani mismo Bombosam. Do hindi ko man maubra ang sound sa eroplano. Kay dudug amo na iya sound. Oho. Ari pagid. Bumumel ang sunod ya. Araw kanami. Baw. Ano ni nga klase isang ostrich? Dako-dako mata kagamay-gamay. May ara pagid sa dalom. Amo na yung hambal ko bla. L is for rabbit nga. L para sa rabbit aw. Rabbit. Kung insect guro Di ba? Ti subong nga daan, mahal ang baboy mo. Kag iwat ang supply baboy. Ako hindi na kaon baboy. Ako baka na lang labit. Balato pa labit. Labit pwede litson. Labit pwede adobo. Amo na. L is for labit. Sol. Amo na ganito. Tama. Ari pagid ga inabot lang. Ari. Ang kay bumbol. Ang kay bumbulinsi. Ika-cover ay nakabiran man Mga mahiwagang nilalang. Aswang. Siya rin ay isang Diyos pero ang aswang ay pinaniniwalaan na ito'y tao na kumakain ng kapwa-tao kung minsan ang mga ito ay pinapaniwalaan na may mga pakpak at sila raw ay gising kung gabi para maghanap ng makakan or maaaswang. Di bala? Pwede. Anong answer? Kay ibumbulin sa gin forward. Anong answer? Makakan or maaaswang? Makakain. Kakainin. Kitiga pangaon sila tao mo. Di bala? Sol? Bombosam. Amo ni nami ako kay Sol kay wala ka pang hindi. Oo na lang tanan. Sol? Ay, pero mayo bukid Bombosam kung ining mga LRES bala nga or learning first evaluators nga sila ning may dako nga role iya sa pagtikyara sang mga module or learning materials nga ginapagwa bala sa Department of Education. Iko na kisay hindi man matalupangdan ang mga ti kadamo-damo nga mga pang-check sini nila kag mayuman ining mga maestraya Bombosam kay kinagagamit na sila or ang adaptation bala nila sa paggamit sa mga PowerPoint asset kay Ma'am Bugtong kag ti ining pag-explain gid iya further explanation kay tikon ang mga bata iya lang mahuhuo man sila para sa akong Bombosam ikon ang libro lang basihan nila pareho katong sala nga pag present iya sang picture sang Karamuan Island. Yes, Sol? Yes, Bombosam. Sige. Anyway, kabay pa nga maklaruhan kag i-correct ni nila. Hamakon mo may body shaming pa di gani Situation. Sa PE sa PE. Angel Luxi, ay sus Maria kagusip pa, pati si Inday Angel na dala pa, obese person ko She together with Coco Martin, eats fatty and sweet food
in na mention ng isa ka fast food. Tiyamakon mo sina bumbo may mga body shaming pa ya. May mga nakita pa ko di kagina nga mga questions nga ara si may isa ka babae nga ngalan niya si Malu. Ang iya sini nga apelyido Wang. May ara man to nga pati si Tina muran na dalasa pa sus Maria kagusip po. Diri guro ni nagkadto ang 125 million nga intelligence fund sa imo Abisol. I-intelligence fund, secret man. Siya. Kasi kailangan nila gina-devolve. Sige. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat Ginda Bombo Sol. Are nakita ko na. Ang pamangkot, who among the following students may have already developed a broader philosophical perspective? Pining Garcia, who regularly monitors the emotional well-being of her classmates. Abdul Salsalani, who always listen to all sides of the argument before giving any advice. C. Malu Wang, who consistently chats with her classmates about their interests and beliefs. Or letter D, Tina Moran, who rarely talks with her classmates but is always observant of them. Amakon mo na. Pwede man siya kagamit Juan de la Cruz, Pedro de la Cruz. Mga common bala. Tinga may mga Abdul Salsalani. Bombo Sol sa aton sini nga mga kabumbo. Ti isa ini kung tani sa dapat man iya nga ginatutukan sang Department of Education. Kag kun sa diin bala nagharalin ini nga mga learning materials ni kalabanan gini nga naglapta during sa tsimpo sa nga pandemya kag may pipila nga nakalusot tubtob subong iya nga mga panahon. Ti imbes kung tani nga mabaid naton ang learning skills sang mga kabataan, ti gina kasubong nga ginakutaw-kutaw ta sila iya. Kag mga sala nga mga impormasyon ang aton sini nga ginahatag sa aton sini iya nga mga learners. Tapos mariak kita dayon kung sandig sa mga pagtuon. Last time to hindi ko na ma-recall kung ano nga tuig, but may ara sang ang reading comprehension kuno sang mga learners diri sa pungsod Pilipinas. Kita kuno may pinakanubo sini iyang rate ipaanggid sa iban sini nga pungsod. Sa aton sini makabumbo. Why kita direkta nga nagabasol sa mga manunudlo? Kunti, gina-question naton kung nga may mga kasubong sini iya, ang iban sina diriti, makabig pa naton iya nga ang ginatawag na bala nila nga may parental guidance. Or direktahon ko na lang may mga nakalusot nga mga tinaga nga kabastusan. Ti at the early age ginatudluan ta na iyang mga learners naton sa nga mga walay pulos sa aton sini mga kabumbo. Kag sa subong ti kung sino man yang author sining libro nga nag-claim niya nga ang Isla de Gigantes makitaan niya sa Bicol Region. Ti ano man why niya sang available nga picture sa Karamuan Island daw? Available man ina sa internet. Di ba la? Mo lang gini nakita sang tawo abi or kung sino man dira ang nagapublish sining learning material karon para sa mga estudyante.
Ti dapat sinadiriya nga hatagan sa nga kigo nga pagtamod ni sang Department of Education, no? Sa pangkabilugan. Kay do na buyo iya sa Intelligence Fund ang aton sini nga tiglikom. Nga do mas ginhatagan pa iya sang mabugat sini nga pagtamod sang sa i-correct ining mga sala-sala nga mga learning materials sa aton sini nga mga learners. O ti maluoy ka mag-amo sini. Base sa pila kadlaw bala makakita ang bata sang nagalupad sini iya nga pispis ang balon niya na migol. Kay ti letter M mo. Nagahanas kita or naga-raise kita sang mga learners, eventually later on mangin professional nga may madalom sini iya nga knowledge kag ihibalo matun-an sa ila sini nga mga lessons sabi since elementary hasta yes college. We are not raising comedians. Parehos bala sa kilala ko Bombomel sa ila sini nga subject nga Filipino. Gamitin ang kulay na berde or berde sa pangungusap. Intukso yang kilala ta Bombomel. O ikaw, gamitin ang berde sa pangungusap. Ma'am, tingnan mo sa labas, lumilipad yung berde. Di kunti, katilaw sa eraser. Amo na bala? Mga linabutaw, pero ti, tama na kalayo, ti pati inaya. Napinsaran pa iya sa mga tao kung sino man ang matarpulano na nga ilakip ina sa mga mudyol. Sa aswang to, maano ko nung aswang? Kung gabi bugtaw, kay may ginapangita sila, nga maano nila, kag aswangon? Ang kwago o kunang owl starts with letter O, ginhimo nga ostrich. Ang tunog sa nga eroplano, weng weng weng, wi. Karonti araw. Karamuan Island, Bicol Region, ang picture Isla de Gigantes, Carles Iloilo. Sus Maria kagusip po. Ti dapat ni nga i-recall ni sang i-recall ini sang Department of Education. Kag islan kag insaktuhon na dira. Kay sala ini nga impormasyon manwa, ti amo na blang gusto sang Department of Education nga maghatag, mag-provide sang sala nga impormasyon para sa mga learners naton. Ti ang iban kani gambal hindi mabubutsama mo ginaya bala mo nga matamat na. Kita mo to nagligad to ipakakasman to ang tinaga nga diktador. Nakasugpon sang apelyido nga Marcos mo ginaya sakto na nila na ginamula na nila. Why tupa mga musli. Kaluluoy aton sini nga mga learners. Kung magpadayon pa ining mga sala-sala nga mga impormasyon makita naton sa mga textbooks. 51 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Pagkabalik naton na Banwa, istorya naton Western Visayas 91% drug cleared na suno sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6. Balikan tani matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Oras na imo sa lakyan. Check Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova.
Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa kalikad sa takna nga launa, hindi pa ko kamubuon Pakita tangin Senbra ni Bumbog Ladwin kay total siya man ma-report na yon. No? May nga pangayo bulig sa iya. Oh. Ano kuno niyo? Starts with letter N. Oh. Ang makapakot kung ano ini 1.5 ba? Oh. Cash and Gcash pa dasing-dasing answer. Oh. Matag lang ko mga 1 minute sa makapadala sang answer. Iambal ko na yon kung sino nagadaog. Cash or Gcash. Oh. Buligan ta na yung nagapangayo sang bulig kung ano ining tawag sa amo sining oh, may nagsabat na din, namok. Oh, namok. Oh, niskito. Oh, ti letter M na iya, manok. Letter N gani starts with letter N. Oh, ara ng clue sa picture. Hindi na mosquito. Kay letter N. Non-hopper. Baw, may mga non-hopper. Oh, sa... Bilib ko sa mga taga-Bumbo, ay gid sa may nag-answer. Dis la kinanglan 1.5 groy. Uy, sa may kinanglan. Oh, time is up. Oh, 1 minute na. I'm sorry to say, why gid sa may nakakwa sang insaktong answer. The correct answer is insect. Insect. Oh, letter mo, di ba? Oh my goodness. Padayon na kita sa pagpangalagad sa bubuan ay sa unto. 91% drug cleared na ang Western Visayas. Bombog Ladwin sa report, please come in. Bombo Champ, naglabot na sa 91% sa mga barangay sa bilog nga Western Visayas ang drug cleared na iniman base man sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o kontiya Bombo Champ sa bilog nga Region 6. 3,698 sa 4,051 ka mga barangay ang gindeklara na sa ahensya nga drug cleared. Yara naman sa 100% sa mga barangay sa Aklan kagagimaras ang drug cleared na samtang 99.66% naman sa Antique. 98% man sa probinsya sang Iloilo kag 91% sa probinsya sang Capiz kag sa Negros Occidental 52% kag sa syudad sang Iloilo 24%. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Bombradsok Abonado, ang spokesperson sa PDEA Region 6, iyagin payag nga ginatutukan sa karon sa ahensya ang Bacolod kag Iloilo City kag Negros Occidental bagod Balabobonchab sa mas manubo nga porsyento sa mga drug cleared barangays. Wala pa ini sang pagbago kumparar sa data sang tinalikdan nga tinuig bangod ban base sa ila pagsulundan bisan pa nga may madakpan nga drug personality sa isa ka barangay basta makapasa sang update sa case monitoring kag status sa mga drug individuals sa sulod. Ka-30 kaadlaw ang Barangay Anti-Drug Abuse Council o Konbadak. Yari pamatian naton si Attorney Bombradsok Abonado, ang spokesperson sa PDEA Region 6 sa aton interview. Gintandak nga deliberations no sang aton nga drug clearing nga committee na ara pa ni ang aton nga
the barangay drug clearing program na ito nara sa Western Visayas ara sa 91 per more or less percent no nga drug cleared. Despite sa muna kadamo kasi siyempre hindi man na siya automatic sa daan yung barangays naton mangin ano siya mangin maribok bala yung ilang kapag barangay drug clearing despite ang may nagaladakpan sa ila may mga pagsulundan lang na sila nga i-obrahon bago ma-revoke sila so kung i-maintain man nila pagka drug free nila no or pagka drug cleared nila then wala sila kadula sa listahan balan mo kung ano naton ang mga drug nga mga confiscation sa nagligad ng mga tuig 2016-2017 makita natin 0.1 grams taas na bala kung makakuha ka sang 1 ka gram. Okay. So ang asud-asud nini nga mga dakuan nga mga dakop this is because of the intelligence sharing sang PNP today and other law enforcement agencies. That's why nga dako ang mga confiscations naton and because of that na-prevent naton yung maglapta ang mga kinilo-kilo nga sabo sa aton dalanon compared no sa nagligad nga mga dakpan because kulang ang aton nga mga intelligence sharing before limitado pa that's why nga gamay lang tuya ang mga dakpan pero subong because of the intelligence sharing makita naton naglagko na gid ang confiscations naton no. Attorney, implications ni Of course, may pagsaka sila because tinadula ng pandemic, open na ang aton ng mga borders kasi ginatake advantage nila. At the same time, palapit na ang Pasko. So damo ang bala sa nagasulod nga mga padala nila no diri sa aton man sa Pilipinas. Kasi hindi na marapala, no? Hindi matakpan. Bala kasi hindi na pangitaan mo nila pati nga hindi siya bala ma-detect, no? Although kasi makita natin sa amuna ma-detect man natin, hindi man sabi ma-detect, no? May mapangitaan nila pati nga makasulod sa Visayas. Kaya kadakpan sila Japon because of that intelligence sharing. At siyempre yung vigilance ang atong yung mga ng mga barangay man sa mga coastal naton nga matigayon nga kung bisan makasulod mo sila kahit paano mapunggan naton sila nga sa nga maglapta ang mga muna kadagko gid nga Ato nabatian si Attorney Bombrad so Cabanado ang spokesperson sa PDEA Region 6 Bombacham. All right. So apisar nga may mga nagkaladakpan to sa gyapon but gina-consider sini nila yang hindi man to makaapekto sa mga barangay nga beforehand nga na-declare na as drug cleared Bombo Gladwin? Amo gani Bombacham ti reassess pa na sang PDEA bala Bombacham kung may pagbago pa ini sa numero kung may base man sa compliance kag reports kang badak sa mga kabarangayan sa Bilog Western Visayas Bombacham. All right. Okay. Ini sige. si Bombo Glad? Yes, Bombacham. Tenabuligan tanatong nagapamangkot sa imo ang letter N tapos may picture dira insect. No, insect adto ang iban sinadri grabe letter N mosquito ang iban niya na dinggi. Oh. Pero insect. Oh. Oo. Nakabulig ta nakabulig. Consider mga salabat nila Bombacham pa i-consider sang nagpamangkot sa ako na. Oh. Pero letter N insect man Sige. Bombacham. Alang-alang man siya sa mosquito. Pero pwede man kito ba ang nguso yan mosquito. No? Hindi man Kung namok, di ba Bombacham? Kung namok, laban-laban niya nagambal medyo siya sa pronunciation, no? Hindi sa expert. Pares na lang ang pagbasa ya sang letter mink. Sige, Bombacham. Amo na natipon natin report gikan sa PDEA Region 6, Bombacham. Okay, sige. Ini si Bobo Gladico Silo para sa number 1 in most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio,
Bumbo. Salamat kid na Bombo Gladwin na Gustilo. Iban sining mga balita kag impormasyon ang itugyan naton sa Iban Sin Manusin Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Isbobot siya Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 12 to 18, 2023. Ang Frets Band halin sa Bacolod ang saliwat maghahatag sa inyo sang one great musical show nga mag-feature sang inyo paborito nga pop songs that are mostly from the past years sa Concert at the Plaza, blasting off alas 6 sa gabi sa November 18, Sabado. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 19, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa diyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang bugay sang paghangop para aton mabaton nga ang mga pag-antos ang nagaprepara sa aton for better things to come in life. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko, apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights, kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry, kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pondido nga Christmas lights.
Check yaron ang mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini, subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa panahon sang Paskwa, wala toong ginahiwat nga mga Christmas parties. Gani mga kabombo, agud lubos naton ma-enjoy ang selebrasyon. Kag mapalayo sa disgrasya, dapat kita nga mangin mahinalungon. Kung ikaw nag-organize ng Christmas party, ipa siguro nga hilway sa disgrasya ang venue sang selebrasyon. Ipa siguro man nga naluto sang maayo, matino kag preska ang ginapreparar nga mga pagkaon kag ibutang sa lugar nga malayo sa posible kontaminasyon. Kung may mga pahampang, likawan ang mga pahampang nga nagagamit sang makahulubog nga ilimnon ukon mga pagay nga matalom kag mahimo makapilas. Hindi magpatama sang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Kung ang inyo grupo may kaugalingon nga salakyan, pasiguruhon nga hindi makainom ang nagamaneho sini. Sa pagprepara sang pagkaon, likawan ang madamo nga pagkaon o kon pulutan nga maalat nga nagapadugang sang kauhaw kag nagaganyat sa iban nga mag-inom pa sang mas madamo. Magprepara man sa mga ilimnon nga hindi makahulubog para sa iban nga wala nagainom. Hindi magserbe sa makahulubog nga ilimnon sa mga kabataan o kun minor de edad. Kung may mga kaupdanan kamo nga nasobrahan sa inom, buligan ini nga makapauli sang matawhay. Kung ikaw ang host sang selebrasyon, hindi magpahubog kag siguruhon nga mabantayan sang maayo ang mga nagatambong. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer.
Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bakterya nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag man nini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agud mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kung sa mga volunteer groups, kag magbulig o kung magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakihan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kadasigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Thursday. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program dito sa DOAFM, Bombo Radio Iloilo. Sa aton ng Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the Mga kabombo, 39 days to go before Christmas and soon. Makabati na kamo mga Christmas songs diri sa kahapon lamang program. For the meantime, manginyo nga mga istorya dira. I-check ko, ha? Liyog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulati ang ipadala. Sa kahapon lamang program, DOAFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And now, arin ang ato ng bahanan from Stevie Nicole Pedro. Hanggang kaibigan. Good afternoon and welcome. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nang hilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'king mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin lang sa iba, sa puso ikaw'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang nasuklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Nagpumilit pang suplian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na.
mahal kasi kita. Pasensya na. Umibig lang. Hanggang Kaibigan by Stephen Nicole Pedro. Oras naton, mga kabombo, it is now 22 minutes after 2 o'clock. Again, ini si Tita Regine. Ini ang kahapon lamang program. Umpisa kita basa sa aton yung mga istorya. We have something here coming from Lola Isay. Oh, hello Lola Isay. Welcome back again. Kagang istorya na gasiling, My Ever Dearest, Inday Regine. Mayong hapon sa inyo tanan, ilabinagid sa imo, Inday, sa tanan nga mga die-hard KLP lovers. Kabay nga yara kamo tanan sa maayong lawas. Shalom, peace and good health to all of you. Inday, ang akong subong istorya nahanungod sa pag-eskwela ko sa St. Vincent Seminary sa Haro. Sa year 2016, nagumpisa ako tudlo bilang katikista sa amon na eskwelahan sa elementary. Grade 5 ang akong ginatudloan. Sa ngulihi, naghambal ang amon kura paroko nga na-assign sa amon parokya kung gusto ko mag-eskwela sa seminaryo. Ang sabat ko, Father, gusto ko man mag-eskwela para madugangan man ang akong ihibalo parte sa aton religion. Pero wala ako kwarta nga panggasto. Hambal ni Father. Hindi ka magkabalaka. Sabat ko ang tanan nga gasto. Hambal ko, sige Father, maeskwela ako. Kaya ang project nga ini, iya sang Haro Archdiocesan Commission on Catechesis and Catholic Education. Madamo kami nga mga district, hasta sa 5th district. Antes kami magsulod sa seminaryo, interview kami ni Monsignor kung anong amon nga educational attainment. May kaupod ako nga taga 5th district. Ginpamangkot siya kung anong iya nga educational attainment, hambal sa babae, 2nd year high school ang natapos niya. Hambal ni Monsignor, makatakod ka ayhan kay ang inyo pagatunan, mabudlay. Sabat sang babae, Father, tinguhaan ko. Inday, sa nagaklase na kami, maalam siya. Daog pa niya ang may mataas nga tinunan. Maayo siya maghimo sa mga binalaybay parte sa aton mahal nga Ginoo. Inday, hindi ka gali maka-underestimate sa isa ka tawo kung may tinago nga kinaalam. Hoogid. So, sang nagumpisa na kami klase, ginpamangkot kami kung nagabasa man kami sa Bible. Isabat namon, oo Padre. Tingambal ni Father, pila ang aton nga 4 canonical Gospels. Nag-answer ako, Father, Mark, Matthew, Luke, and John. Hambal ni Father, ate, nagabasa gid man ikaw sang Bible. Abaw Inday. Ang amon pagkaon may naga-cater sa amon. Kag may mga kaupod kami, iba nagmasakit, nagniwang, kayang amon sudan, manok sa aga. Udto, kagabi, mantener ka mo manok, ha? Ginabulos-bulos lang ang pinirito nga manok, kag may sabaw nga manok. Ang iban ko nga classmates, hindi ka uyon. Sang sudan nga manok, yung ginahimo nila, ang kanon, ginasaboran lang nila sang tubig, kag butangan asin. Amo lang ina ang ginakaon nila. Gani, nagmasakit sila. Ako hindi man gani gakaon manok, pero ginaagwanta ko lang para makasurvive. Hambal sang iban, dugay-dugay manok torook na kita ni, kay puro manok ang ginakaon naton. Inday, kun gabi, may programan kami. Pareha abisang beauty pageant. Aba, Inday, may classmate kami. May dako nga sala sa ilaban na kag-asawa. Tungod, kay nagluyagay sila nga duha, o hala, ang babae may bana, ang lalaki may asawa.
pagka-graduate namon, wala na sila magpauli sa ilatag sa kapamilya. Nag-upod sila nga duha. Ano nga klase sa mga tawo ina? Kay ginsulay sila sang ilabalatyagon. Makaluluoy ang ilatag sa kapamilya. Ngambal ko gani, nga ang ginasulay sila nga magpakasala. Kulang bala ang ilang nga pagtuo? Hindi bala ginabutang ina sa kasuguan sang aton mahal nga Dios? Isa sa napulo kasugo sang aton mahal nga Dios? So mag-graduate kami sa seminary, why na kami balita sa ila. So inday, hasta na lang anay diri ang akon nga sulat, kay base nakapoy ka na sa pagbasa. Madaming nga salamat, kag advance Merry Christmas sa inyo tanan, kag sa tanan ko nga radio mate sa kahapon lamang program. Sincerely yours, Lola Isay. Regarding sa inyong nga sundaan, at least may manok pa, ano? Wagi ka mo nagmuno-muno abi nga, pwede man bisan uga or pwede man bisan lasuhan na lang. Mas makatipid pa, no? Kung pwede utan-utan na lang da, kag isda na lang da. But anyway, it is good ngati kung baga nag-further study ka mo para nga mas madugangan pag ang inyong kinaalam regarding sa inyong sudlan, no? Nga inyong way of serving the Lord, ang mangin katikista. Pero why gid kita, no? Why kita din namdahom nga. Amugid man na, no? Kung igoon ikaw sa temptasyon, bisan ara ka nang gani, no? Dira sa lugar nga supposedly holy ka mo dira kati seminaryo ina, no? Pero baw siguro nasudlan gid sila ya sa hindi manami nga espiritu. And so that's why natapos ang inyong pag-eskwela, pero sila why makabalik sa ilang tag sa kapamilya. Well, we hope nakabinag-binag to sila in kabay, since it's been a long time kabay pangati nag-ayo man ang direksyon sa ilang pagpangabuhi. Lola Isay, salamat gidan sa gin-share mo diri sa amon. Keep on sending more stories diri sa KLP. Salamat gid, magabalik kita with another story. Sa pagbalik naton, istorya naman ni Lola Rose sa Tigbawan ang ating i-share sa inyo pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag
quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Story of Lola Rose, ang Tigbawan, My Dearest in the Regime. Una sa tanang ginatamyaw ko sa maayong hapon, ang tanan nga katapos ang Bombo Radyo, ilabinigid sa imo in the regime. Kay gusto ko nga sugpunan ang kasaysayan ni Car kag ni Nono, kay gusto sa mga anak nila nga mamati. Kay dako gid ang ila pagpasalamat kay nagbag-o si tatay nila. Kay ginadayaw gid nila si nanay nila. Kay amo na sadto ang naagyan niya sa tatay nila. Wala igid pagbayai ang ilang mga bata. Para tani nga makapahuway si Car, ginpalakat namon sa Manila. Pero bisan pa paano, gusto niya gid nga paulian ang iya mga bata. Inday sa wala ko pa masaysay ang bugos na nagkalatabo. Tawagan na ako sa kay Lola Rose, ang Tigbawan, ang edad 67 anyos, sa November 6 lang. Inday, diri ko nasuguran ang pagsaysay, ang nangin kasaysayan ni Car kag ni Nono.
Para nga makapalayo si Car kay Nono, ginpatindugan siya balay sang bata niya nga ikatatlo nga malapit lang sa amon. Sang nahuman na, ang 4 siya ka bata nag-alapas sa iya, upod ang iya duha ka apo. Isa nakabulan si Car sa iya nga balay, nagkadto si Nono, kag nangayo pasaylo sa amon ni tatay niya. Pasaylo, hambal niya, "Nay, tay, tama gid kadako ang sala ko sa inyo." Nagapamati man ang duha ko kabata nga lalaki. Hambal nila, "Nong, ipakita mo sa amon nga nagbag-o ka, kay mismo kami mabulig sang pangita kay Manang." Pero ginapanaguan siya ni Car. Sa ulihi, nakita gid man ni Nono si Car, pero wala siya ginasapak ni Car. Isa ka gabi, si Nono sa bangko siya nagtulog, nag-ulan, pero wala siya ni Car ginpasaka. Kada hapon, nagakadto gid si Nono, kag wala na siya nagainom. Siguro, naluoy man si Car, ulo istorya yan na. Hasta nga nagtiner na si Nono sa ilabalay. Nagapananong siya sa laswahon, kundi na sila makabakal. Pero isa kagad sina, nag-abot si ikatatlo, kag naabtan niya gid si tatay niya. Hambal niya kay tatay niya, "Hindi ako gusto nga magkadto ka pa diri." Hambal ni tatay niya, "Ikaw pa nga ginapangayuan ko sang bulig na makita si nanay mo? Sugod subong, didto ka lang sa balay mo." Inday, dayon naglakat si Nono, kag ginlagas ni Car, nga mabalik lang, kay wala na sa ikatatlo. Tungod kay hindi pa magpauli si Car sa ilabalay, si Nono amo ang nagtiner sa balay nga ginpaobra ni ikatatlo. Si ikatatlo na mangkot sa akon, kung nagakadto pa si tatay niya. Sabat ko, "Oo." Hambal ko sa iya, "Nagbag-o na gid si tatay mo, wala na siya nagainom." Sabat niya sa akon, "Lola, sa subong, hindi ko pa mapatawad si tatay. Base sa pila ka tuig, kung lubos na gid siya nga magbag-o, amo na sina ang pagpatawad ko sa iya." Inday, subong, malinong na ang panimalay ni Car kag ni Nono, kay nakagraduate na ang duha nila ka anak. Ang ikatatlo amo ang may obra, ang ikaduha wala pa naga-apply pa lang, kag ang ikaapat sa sunod nga tuig graduate naman. Kag si ikaduha ang nagabulig-bulig sa iya. Si Nono, ang obra niya, nagabiyahe sang e-bike. Ang ikaapat nila nga bata, amo ang naga-estar sa balay, naging paobra nila nga duha. Inday, abi mo, kung makakadto ako sa ilabalay, hambal ko sina kay Nono, "Ti, kumusta?" Sabat niya, "Nay, okay na." Gani sa mga tatay nga nagapamati, magbag-o na ka mo, samtang temprano pa. Inday, dali na lang kutob akong sulat. Madam, uwig nga salamat sa pagbasa mo. Ang matinahuron, Lola Rose, sang Tigbawan, Iloilo. Ay kanami lang mano sa natabo sa ila ang husband nakarealize ang iyang mga sala, ang iyang mga pagkukulang, ang asawa naghatag sang kapatawaran, naghatag tsansa nga mabuo liwat sila nga duha bilang mag-asawa. Pero this time, no, may isa ka bata nga hindi luyag, but bangod nga nauluuluhan man, napaintindi man, and siguro nakitaan niya man, no, ang matuod-tuod nga pagbago sang iya nga amay. And so that's why, go na lang, accepted na lang, and they were again back as one complete family. How we all wish. Mula ni Tani, no, ang mga dalagan, ang mga endings, ang mga nag-away-away da, nag-bulag-bulagay. Hinabala, no, in the long run, mabalikay, kag liwat, nga magapalanggaanay, kag liwat, no, nga mag-upod bilang very close gid and super attached sa isa kag isa. Amo gid man na kung kaisa ipaagyon kita sa isa ka sitwasyon nga hindi manami, nga kung isa i-challenge ang aton nga relasyon, pero kung ma-overcome naton ina, no, ma one step
forward gali ang aton nga relationship. Kumbaga, sa mga cellphone, i-upgrade ang aton nga relationship. Mas mangin better sang sa what was it was, no? What it was the way before. So kanami, para kay Car, nga nagpatawad, kag para kay Nono, nga nga isang kapatawaran, kag nagbag-ugin sang dalayon. Thank you so much. Again, share mo nga ini, Lola Rose. Ang Tigbawan, 2:42, we still have another story, i-share sa inyo. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa story, buhinanta naman ang sangdangkal na mga sulat ni Lola Ampaling. Mayong hapon sa inyo tanan, sa mga maukod ng mga listeners kaangay ko, kag sa tanan ng mga letter senders, and of course sa imo, Tita Regine and family. My dearest Tita Regine. May mga kasaysayan ako, nga dugay-dugay ko lang isa-isay sa imo. Bawabi mo bala, tita. Kaina lang sang aga, mga alas 6 ang aga, ako nagbugtaw. Ti handa na ang pamahaw sa lamesa. Kagtanan sila, nagapungko na. Abi mo bala, tita, every morning, sila lang ang nagapamahaw. Ako mga 7 or 8 o'clock na ako naga-breakfast. Karon, pagwa ko sa ako ng kwarto, hambal sa hinablos ko, yay, mamahaw ka, ti sabat ko, hindi ako nakamerienda, ako kaina. Kay Tagalog niya. Hindi ako, wala ako nakamerienda kaina. Kay ti sakit ang ngipon ko. Siling ko. Ti siling niya,
Hambal ko, ti sige maupod na lang ako sa inyo kaon. Amo na hambal ko sa iya. Siling ko hindi na lang ako magpanyapon. Tapos kinsulit naman niya. Ang hambal niya, ining hinablos ko, nga siling niya, ti, karon ka lang pamahaw. Ti, abi mo tita, doon mo kahalamot. Kaya abi ko, ya, alas 6 pa lang niya, or alas 6 na niya sa gabi. So, ulihi, ako nga nakatapos kaon. Kaya natingala ako nga naglinakat sila. Kag isa lang ang hinablos ko nga nagapanahi. Siling ko sa iya, nga naglinakat sila nga gabi na. Tita, ang pensar ko yung nga gabi na. Siling ko sa hinablos ko, nga alas 8 na, pero tama ka sana. Kagang init, nagasulod na sa akong kwarto. Ay, tita, siguro mo na, no? Kung matanda ka na. Tita, this is the first time nga ako na-experience nga ang adlaw, ginhimo ko nga gabi. Ay, nagihumay lang kami sa ako nga hinablos. Tita Regine, ang ako nga kasaysayan subong, parte ni sang una nga panahon. Sang panahon sang World War II, wala pa sa mga Hapon nga nagalagaw. Dito na sila sa ilang garrison sa Central Elementary School sa simbahan kag sa country club. Primero, matawhay pa, kag permi kami sadto nagapamilasyon. Nagakadto sa mga parties, kag halos wala sang gabi nga hindi kami ginaharanahan. Tita, kung temprano pa, ginapasaka ang nagaharana, kag buslanay sang kanta. Wala man sang gulo o inaway, kay wala pa mga bisyo. O hindi pa, or wala pa mga bisyo o mga adik sa tunggera. Di abi mo tita, nabantog sa amon school, nga songbird ako kuno sang gera. Botanan tita nga mga bag-o nga mga kanta. Hiligay nun, Tagalog, Spanish, or English. Ginatandaan ko na, kagdayon memorize, o ginasaulo ko. Pero karon, hindi ko na masaulo. Tita na dumduman ko pagani nga ang mga army sadto, gina-distribute sa ilang mga official sa kada balay kung mawadaan sila pagkaon sa bukid. Siling ko gani, nga ang bataon pa ako sadto, pero madamo ang akong admirers. Wow ha. Siguro tungod nga manami kuno ako magkanta. Pero kung sa hitsura, hindi man malaway o gwapa, kundi katamtaman lang. Siguro tita, makawiwili lang kag kuno mabuot ako. Tita Regine, may nadumduman ako nga sang last 3 months nga pag-substitute ko sadto. Way back 1960 or 1961, may natabo. Nga kung wala sang swerte, ay siguro nalunod o nalumos kami sa suba. Balan mo tita, kada hapon, mga 4:30 or 5 o'clock, dismissal na namon. Tinagapauli kami dayon nga, upod kami nga 3 nga mga manunudlo. May suba kami nga ginatabok, pero manabaw man lang ang tubig. Usually, below the knee man lang ang kadalamuan. Kung magbaha, may taytay man sang train. Mayo lang tita, halin sang pag-substitute ko sa barangay nga ini, wala gid matabuan nga nagabaha ang suba o nagadalom ang tubig. Tita, isa ka bes, 3 kami nga mga teachers nakatabok na sa suba nga ang tubig below the knee pa lang sadto. Duha gid tita ang swerte o kaluoy sa mahal nga Diyos nga nasalbar kami sa pagbaha sadto. Ang nanay sang kumari ko sadto, bali nagtabok siya, kag natamaan, nga sang sa tunga-tunga na siya sang natabuan, no? Nga sang sa tunga-tunga na siya sang suba, gulpi nga may daludo o madasig ang pagbaha. Kag sa tunga-tunga pa lang, nga nagatabok ang nanay sang kumari ko, nalapawan siya sa madasig nga pagdaludo sa mabasko nga tubig baha. Naanod siya, kag wala gid nakasalbar, kag nalumos. Amo na gani tita, kung gusto ka kuhaon ni Lord Jesus, wala ka sang mahimo. Kay kami nga 3 sa mga upod ko, ara kami sa pihak na sang suba.
naluoy gid sa amon si Lord Jesus nga nakatabok lang kami kag magbaka sang tudo-todo. Sa dugang ko pa nga istorya, subong ako naman ang dumduman. Ang sang una pa, sa nag-teach pa ako, ang tungkol sa elections. Madali na lang ang kabataang barangay elections, kag barangay elections, kita nyo ha, baklagit ako sa mga sulat ni Lola Agparina. Anyway, nadumduman ko dayon ang akong experiences, so inagihan sang member pa ako sang board of electors sa election. So tita, sa first year teaching pa lang ako sa do, way back 1952-53. Ginassign ako bilang poll clerk sa isa ka polling place sa isa ka barangay na siguro mga 5 kilometers from the town. Kung tani, daw hindi ako, kay base hindi ako makahibalo, kay first year teaching pa lang ako sadto. Maayo lang tita, ang akong chairman, very intelligent, kag right hand sa amon principal, kag district supervisor. Titabi mo, siling sa akong mga co-teachers sadto, ikaw gid ang iging pili nga maging poll clerk niya. Balan mo, chick boy, maisawa na pero mahilig sa mga gwapahon nga linay. Kita ginatudluan lang ako kung ano-ano ang akong buhaton, kag bag-o ako magpirma. Kita wala man ako pagbudlayi sang tanan nga hiliputon, kay ginatudluan niya ako sang tanan nga buluhaton. Sa primero pa lang, registration, ginasingganan niya ako nga mouth closed o hindi magreklamo o mag-comment. Tita Regine, balaan mo, kinahakot sang kandidato ang mga tao sa iya salakyan para magpa-register. Ay, abaw, tuod ka? So, ako nakita nga ang iban, ay, pupils ko sa ako nga natudluan. Kaya nabanta ako mga 13 to 14 years old. Hindi dapat pwede. Kaya lang, mouth closed lang ako Closed mouth lang ako. No sound, no comment. Tita, sa election day, hindi pwedeng may armas o pusil magsulod sa presinto, bale 300 meters away lang. Tita, nahadlok man ako, ginapamisukan ako sa chairman, kundi no sound and mouth closed lang ako. Pagabot naman sang counting of ballots, may duha ka may long arms sa likod sang ballot box. Hala, bawal kung tani, pero wala ka sang mahimo. Kung kontra nila ang ngalan o kandidato nga ginalawag, singganan ka, ano ka, hindi maestra, hindi ka kahibalo magbasa, basa haliwat, mo grabe no. Sus, syempre kinahadlok ka kung di basahon mo ang ngalan sa ila kandidato. Baw, amo nagaling style sad to, ha? Tita, pagkatapos ng election, siling ko sa mga co-teachers ko, ang sweldo namon hindi man lang katrespasser sa kulba o nervyos, pulaw, kagong kaisa madaling araw nga matapos ang counting, preparations of the required papers. Tita Regine, nabatian ko sa ulihi, nga wala, gidigali, nagkakapirdi ang kandidato nga ini. Hasta nga busla naman sang iya nga anak, kag iban man nga mga cousins. Dako man ang akon nga utang na loob, kay sila man nagpatigayon sang pagmaestra ko didto sa Ilabanwa. Tita Regine, sa gin-transfer na ako diri sa Amon Banwa, may election naman sa local officials, ginassign ako bilang poll clerk, kag ang akong chairman, medyo bakla, teacher man sa Amon High School. Tita, permi kami nag-aaway o nag-diskusyon, kay hindi ako iya magsunod sa iya nga ginatudlo, kay nahibalaan ko man nga hindi husto. Sa isip ko lang, kung mag-discussion kami, kagbalaan ko man nga tama ako, hindi ko siya ginasunod. Kaya abi niya siguro high school teacher siya, kag ako iya, elementary teacher lang. Dag-on niya ako sa alam. Abi mo tita, 8 books ang amon papermahan. Kung makaboto ng elector, nagaperma, kag naga-thumb mark. Dayon sa 8 ka libro, kay balantita, 2 sa poll clerk, 2 sa chairman, 2 sa kada party inspector. Gusto iya sang amon chairman sadto nga kada boto sang elector, isulat mo gid sa libro sang remarks nga voted. Kung wala pa ka boto, pagkatapos ng butuhay, isulat gid sa remarks
nga voted or not voted. Tisiling imo lang duha ka libro ang sulatan mo. Hindi, ako iya magsulat kay it is understood nga nagboto ang tawo kay may pirma kag thumb mark pagkatapos niya boto. Bala ka, basta hindi ako iya magsulat sa 6 books. Kung mapreso ako, wala ka man iya labot. Tita, nagdugang ang kainit niya sa akon. Balaan mo nga medyo bakla nga daan. Tita, sa hulihi, tinakaan kasulat sa duha ka libro niya. Kag iya malang ginuntatan sulat. Yum-yum la ang duha ka party inspectors namon. Furthermore, ang siling ko si chairman nga ang dapat lang isulat sa column sa remarks kung ang voter patay na, di isulat ang deceased or dead sa column sa remarks. Nag-keep quiet ang chairman namon. Nag-untat pagsulat nga medyo naugot sa akon. La siyang balambal, naakig sa akon. Tita Regine, ang last ko nga assignment, medyo malayo-layo na. Siguro 4 or 5 kilometers from the town. Tita, may nalipatan gali ako isugid sa imo. Parte sa chairman ko nga bakla. Tita, siguro mga hating gabi na, matapos ang amon obra, kagutom na kami. Mayo lang alagyan ang balay sang kumari ko, kag nanawag kami nga manyapon. Dayon man kami ginpasaka sa balay niya, kag intigangan, kag sanlagan sang balingon. Sa tapos kami panyapon, naglakat kami, kay wala sang salakyan. Ang amang ginaagyan sa adto, ang yesang karabaw nga tama kadalom ang lutak, madulom pa. Daw turil. Tapos matabok naman sa suba, kay wala ka iba niya alagyan, kundi tay-tay sang train. Abi mo tita, tungod nga nahadlok ako maglatay sa tay-tay, nagtabok na ako sa suba, kag swerte lang, ang tubig hindi man madalom. Siguro hasta lang sa labaw-labaw sa tuhod. Tanan sila nga 5 nag-agi sa taytay, kag wala ni isa sa ila nag-upod sa akon. Balaan mo man tita, nga galit na galit ang amon chairman sa akon. Ang last assignment ko, medyo maayo na. Kami cooperation, kag maalam, mabuot ang akon mga kaupdanan. Wala ako sang problema. Kag tanan, may mga balon nga mga pagkaon. Tita, I have to close now with all my best regards, kisses and prayers to all. Baka inis na inis ka na sa pagbasa. Ay, hindi man. Love, regards, and kisses to all co-listeners and letter senders. Mga ginakabi ko kamutanan nga mga paryente ko. So, love and kisses to you and family circle. Lovingly, Lola Amparing. With matching coin, ang kayamanan. Ang pera ay ugat ng lahat ng kasamaan. Taong mayabang, pambihira, magkakaroon ng kaibigan. Kung sobra-sobra na ang yaman, itutulong man sa mga mahihirap. Taong mapagbigay sa nangangailangan, awa ng poong may kapal, makamtan. Taong taas noon, magkakaroon ng maraming kagalit. Kung mataas ang lipad, pag mahulog, malaki ang lagapak. Kaya kung sobra-sobra na ang yaman, itanim sa isip ang maging matulungin, kaawaan ng mga taong mahihirap kahit hindi nang hihingi, kusang loob, tutulungan. Kung darating ang problema, kaagad marami ang tutulong sapagkat ikaw ay maawain at matulungin din. Iwasan ang ugaling pagkakuripot, ang mahal na poong may kapal kahit saan-saan. Alam ng mahal na Diyos ang gawa kung mabuti o masama. Ang sobra-sobrang kayamanan di titigil kung ginagamit sa diwasto, kaya huwag kalimutan ang awa, pagmamahal at bigayan sa nangangailangan. Salamat po, sana may aral kayong matutuhan. Siyempre, nagkakashock ako ya. Lola Amparing sa mga experiences mo sa itong election time, 1950s. Grabe no? So, sadto pa lang gali ya. Wow, daw ka. Ever since the world began, ang ining guns, goons, and gold nagakalatabo gidya, nagakatabo gin sa kada election. Subong, do lai naman, nga forma, but sa gihapon, it exists. Lola Amparing, madaming salamat sa gin-share mo diri sa amon this afternoon. Good health ha, and hindi nagay ka lipat-lipat da habal mo, hindi ka luyaga magka-Alzheimer's.
Ako one time, doon mo manano, doon na pala doon displace ka lang, din ko gani sumong, ano oras na ni gani. Siguro sana minami mo gidyo lang tulog, no? Nga abi mo, ay gabi na, gali aga pa. Ay, anyway, may mga amo na nga mga kalatabo, pero ano lang na, kung baga, inabilang natabuan lang. Thank you so much again sa imo, Lola Amparing. Kag sa inyo tanan mga kabombo nga nag-share diri sa KLP, sa iban dira, pwede gid nga i-email ang inyong mga istorya kung ara na. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, sige, ipalabot na. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ninyo, lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.